Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Ki bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un po compara, leef mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y leef mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon, lo ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo planti man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí. òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Victor. Loto loto. Insta cash. Loto loto loto. Ban gane. Loto 5. Ban Katochi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show komediante i su grupo di komedia ademas 48 aña komo aktor brindando nos harimento te loro abou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda for e biaha atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas nos ta kla pa ranka sali ku e noticiero, gradisiendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa pa e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I mi kere akorda bo riba nos restaurantnan ku ta habrí manera Red Fish, por ehèmpel, ta habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Nan ta ei ku un piská fresko. Turista i lokal ta gusta bishitá Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Nomber di telefon dos ocho sero 66 66. Yega, nan ta warda bo pa sirbi bo tur dia ku eksepshon di djaluna. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Kumindanan sabroso. Djesun sinkuenta kaba bo tin bo tayo di kuminda pa bo bai kuné. Kume den outo òf kume na trabou òf tambe na kas. Bai Aroneis den Lifen buska bo kuminda. Wendy's salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, su so òf den kombo, mainta desayuno, drive thru i restaurant ta warda riba bo di Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta habrí tur dia pero djamars nan ta será. Pasa Kowloon Ora bo por saboreá e fried rice, steak a la parrilla, nasi goreng special, e 20 30 ku ta un kuminda di un mix di karni ku un garlic sauce pika, e lumpianan sabroso, e wonton soup, tur esei bo ta haya na Kowloon Restaurant. Habrí tur dia, djamars será. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tambe ta habrí tur dia, pero djamars nan ta será. Anto bo ta haya piská fresko. Bo por yama nan dos ochenta djesinku djesinku. Tene kuenta si ku nan tin un special tambe tur dia pa bo saboriá. Anto ku diferente tipo di special ku prijs spesial pa bo lunch aya na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Come dushi, come saludabel, come bon. Sandwich, wrap y salada di Subway y baha peso. Café Marily, cumindanan Arubiano crioyo, e stoba Arubiano. Café Marily, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaanslagoenweg. Bo pasa bishita Marina Pirata. Tur dia pero djamars nan ta será tambe, ke men otro dianan den siman nan ta habri di seis or djatardi pa bo sinta riba e pir i saboriá un bon kuminda di lamá. Hopi dushi mes. Aruba su loteria ta keda parti plaka kòrda bon ku tur dia tin loto di dia, tur djamars tur djabièrna tin e mini mega plus i tur Djaranson i djasabra bo por hunga bo Loto 5. Kòrda ku tin wega di katochi. Bo ta hunga Lucky Tree katochi, dal bo Multi X ariba dje i ora bo gana bo ta multipliká bo premionan. Tambe, loteria tin Instacash. Bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i ora ku bo kumpr'é, e mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester warda pa e sorteo anochi. Si bo tin un tim, bo tin un. grupo ku bo ke hasi un evento etsetera òf bo tin koleganan na trabou bo stur ke tin bisti meskos ku un shirt etsetera òf kualke aktividat Marichi Printing ta print e shirtnan pa bo. Kòrda bon ku na Marichi Printing nan tin tur size tur kolor di shirt. Pasa serka nan 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Shete ora i mei nan ta habrí. Bo ta yega, bo ta haya bo koffie Amor Perfecto. Bo ta haya tambe bo desayuno. I merdia nan tin lunch. Nan tin un área privá ku bo por tene aktividat tambe, un fiesta, etcétera. I nan ta yuda bo tambe sirbi bo den e parti privá aki. Bo por reuní asta eidenan. Eden Garden ta warda bo. Hardcore Fitness Center ta na Cerro Blanco. Bo ke hasi ehersisio? Awel ta einan bo mester ta. Na Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco. Bira miembro awe i train i tene bo kurpa den kondishon. Nos tin asta guia einan pa yuda bo ku bo training. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip i kòrda ku na Sha Wheels and More bo por laga tint bo glas di outo. Traha un afsprak awe. Shete 37 39 39. Esei ta e number di telefon di Sha Wheels and More. Nos ta bende bo tambe seat cover pa proteha e asientonan di bo auto y lanta style tambe. Tur esei na Sha Wheels and More. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Na cas, na trabou, unda cu ta. Anto gana placa. Dies wega, dies ganador garantisa. Promé ku wegi bingo, semper ta saka dies bola di suerte i ora bo gana, ku si un di e bolanan di suerte aki ta den e bolanan ganadó, èkstra plaka bo ta haya dor di Bingo Aruba. P'esei kumpra bo bingo, Setco Boulevard, Setco Esovil i djadumingo hunga bo bingo. Serbes Balashi ta pa kòrá Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Bebe, saborié, baha e kalor. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, yen di vitamina i energia. E Dog Chow, e mihó pa bo maskota. Freskis tambe, kòrda bon, ta e kuminda pa e pushi. Tambe ta energia i vitamina. Lucha Towing ta tackle bo outo i yuda bo ku servisio di forklifter. I tambe truck pa mudamentu, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di sanger, ruman. Hasi bo tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèst suku tambe pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa bo prevení malesanan di tripa. Tur esei Laboratorio Familiar ta hasié pa bo. 583 14 15 pa mas informashon. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, e casino cu local y turista ta bishita pa hunga wega di mesa y wega di jackpot y gana placa. Molen te cu tres or nan ta habri den siman. Te cu cinco or seis or den fin di siman. P'asina abo por disfruta di ambiente y pafó tin un truck tambe cu ta habri di dies or cu burger, basket, wrap, Tur kuminda sabroso. Food Fair di Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Mi sa ku abo ke kumpra bo slòfnan di Birkenstock, bo sandalia di Birkenstock, e Finn Comfort, e Caprice, bin serka nos riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. I nan bo ta haye, nan ta midi bo pia i nan ta bende bo e slòf Ku abo mester pa asina bo kuida bo pianan i kana tur kaminda sin ku bo pia ta sufri kualke molèster. Tambe mi kier a bisa bo ku na Backstage Salon ta kaminda bo por chèk bo pianan, masashi pia, manicure, pedicure, nechi, masashi tambe di full body. Spa, tur e konan aki nos tin pa bo aya na Backstage Salon, reserva awe 583 35 11. Bo sa ku na Crown, na Crown bo por kumpra algo i di mes bo ta kumpr'é i bo ta paga poko poko. Nos ta ei pa yuda bo. Ke men e ta bin serka nos, wak bo telebishon ku bo ke, e mueblesnan ku bo ke, Frigidaire, freezer, stoof, wasmachine, tur kos. Tablet, laptop, telefon celular. Nos ta yuda bo y bo ta paga poco poco seca nos aya na Crown. Bin seca nos, nos ta ahí pa yuda bo mesora. Sha Wheels and More. Sha Wheels and More, manera bo a bisa bo ta ten bo glas di auto, asina ta pasa seca nan, nan ta warda ariba bo. La Moderna pa cus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia na La Moderna. Grandi y chikito, Curpa delegá, curpa yen, largo, cortico, homber y muhé, nos tin boso pañanan den style. Pañanan di ultimo moda. Nos tin diesdos color di polo shirt si bo ke. Ke men tur esei nos tin pa bo aya na La Moderna. Sapato pa hende homber, sapato pa hende muhé. E Florsheim. Nos tin kets di color di bo gusto. Meya pa bisti ku kets, meya pa bisti ku sapato fini. Bin seka nos, faha, tur esei nos tin pa bo, asina ta pasa seka nos na La Moderna, bo bo bisti bon. Do It Center y Super Do It Center. Tur material di construccion nos tine pa bo. Pasa bishita nos un rato. Material di construccion, material pa instalacion di coriente, tambe verf, power tool, schroef, de laatste un cos nos tin pa bo aya na Do It Center. Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Esei ta Super Do It Center. Un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Esei ta un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Yama un bintisinko, haya sa unda tin actividad pa nos grandinan, ke ta importante. Esei ta un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Bo mester di wasbak kashi pa baño, bo mester di kashi wasbak pa kushina, masha nechi mes, awel e ora ei bai na Wingtun, pasobra Wingtun ta warda riba bo. Tambe bo ta haya e mesanan of e barnan di kwartstone, marmer of granit. Tur esei nos tin pa bo i nos tin e lay away plan ariba tur kos, hasta riba e mueblesnan bunita ku bo ta mirando na e momentunan aki di Wingtun Home Center. Pasa bishita nan un rato, dal bo lay away plan, e prijs ku bo ta wak, esei te, no tin interes riba dje i nan ta entreg'é pa bo tambe te na bo kas. Meskos tin tur kos pa kushná, tur tipo di kuminda, tur tipo di weya, kuchú, fòrki, kuchara, glas, delas un kos pa bo restaurant i etsetera, nos tine pa bo. Aruba, no lubidá ariba Cool Squad ta na San Nicolas, bo ta buskando un airco nobo, un airco bon, awel tin e Cool Special ku free delivery di Cool Squad. Nos ta deliver e airco pa bo. Wak e prijs, no? 699 heldo, brother. Bon airco, 699 florin. Unda na Aruba bo ta haya un airco pa 699 heldo? 799 tambe tin. Bo tin di 1099 y 1399 pa un di 24 mil BTU. Ganga koe ta, ganga, ganga, Comfort Star. Bai buska bo airco na Cool Squad na San Nicolas. Auntie N. Tin su special. Kon por laga? Nan tin e special awor aki. Kaminda ku bo ta kumpra bo pretzel dog, bo ta kumpra bo mini pretzel dogs mas lemonade mixer pa diesinku eldo. Na Alhambra ta keda. E pretzelnan ta warda bo. Poko dia tambe a nos ta kome masha dushi mes pretzel aya na Alhambra. P'esei bai na Auntie Ann. Disfruta di special. Na Alhambra e ta keda. Nan ta warda bo. Candle oil, miho azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Asina ki, manera bo ta mira ei, butter kòrá, tapa preto. Azeta pa motor di auto, motor di boto, two stroke, tur esei nos tin. Transmission oil, gear oil, Busk'é den tur supermerkado. Bequi Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Wega di katochi, dos, tres, kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Kumpr'é! Sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec ta hasi limpiesa. Dikon? Pasobra abo ta bira kliente di Ecotec ku bo baki residensial i komersial i nos ta zòrg pa piki sushi na bo kas i na bo negoshi. I nos tin e baki grandi ku nos ta pone pa bo, bo ta yen'é ku sushi, hasi limpiesa i nos ta pasa lant'é bèk. Ecotec. Taco Bell, Kòrda bon ku Taco Bell ta warda bo tur dia. E fast food di mas saludabel, esun di mas dushi i esun di mas barata. Kiko mas bo ke? Esei ta Taco Bell. Na Noord, riba Sasaki, na playa aki patras di Korte na Kinikini Building i tambe na Santa Cruz. Bai i saboreá bo taco, bo soft taco, bo chalupa, bo quesadilla, tur esei nos tin pa bo aya na Taco Bell. Bell. Kòrda bon ku riba djamars por ehèmpel ta Taco Tuesday i bo ta kumpra bo kombo bo ta agregá un tako pa solamente un sinkuenta. All to Car, esaki ta e kas di outonan eléktriko i tambe Autonan Changan, Hozon, Bao, autonan bon. Nan tin SUV, nan tin autonan sedan, tur e autonan aki bo ta haye na All To Car ku ta warda ariba bo pa bo bin test drive e auto i sere deal mesora. Dolce Express ta keda na Palm Beach pariba di Local Store. Number di telefon 566 35 85 ta e number di telefon di Dolce Express y nan ta warda bo pa asina abo por bay saborea bo pasta, bo pene, bo fettuccini, bo linguini y ta loke bo pidi, manera ku bo pidi asina nan ta prepare pa bo y nan ta habri di diesunor y algo te ku anochi lat dies or diesunor. Kampion tin bo mochi di champou ta warda bo. Sí, i bo mochi di pargo. Bai kampion, bai buska bo saku di mochi di piská ku ta warda riba bo. Bai sabori'é sabroso. Kampion tin e piská, bo ta e ta kòrtá kaba ku pita kabes pa sòpi i bo ta bai kuné kas prepar'é. Siboyo pika temperá, tur esei nos tin pa bo. Na Kampion Self Service. E banana tambe, mainta shetor y mei ta stoma bashi bo ta yega, pasobra nan tin un pastechi masha sabroso mes. Nan tin kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco y iced tea. Bai Kampion, e pan dushi tambe t'ey. Pa bo sa, bai Kampion, e ta warda, nan ta warda bo. Ta diesdos or mas bintishete minuut, bintishete minuut pasa di diesdos or. Bon tardi, bon tardi, bon bini den nos edishon di Enfoke Pawe ku nos ta ya kaba djabièrnè dia diestres di sèptèmber di aña binti bintikuater. Ala chèk Ironelis pa mi, bisa Ironelis mi mester e kodi dje. Awe ta djabièrnè diestres i manera bo sa e ta un dia speshal pasobra E esaki tin, danki ruman. Net na inicio di nos informenan mi ke konta bo di e storia di e dia djawe. Awe ta e ultimo djabièrnè promé ku mi hasi aña, esei ta importante, pero aparte di esei ta Friday the thirteenth. Tempu nos ta mucha nos ta mira un pelicula cu yama Friday the 13, pero ta bon pa mi bisa bo cu den cada aña tin por lo menos un Friday the 13. Y semper lo por tin, y semper lo por tin por lo menos un. Ke men den tur aña tin por lo menos un Friday the 13. Pues cuanto djabièrnè diestres lo tin pa aña binti binti kuatro. Esaki lo sosodé den e luna di sèptèmber, dus awe ta e promé p'e aña, i nos tin un mas. Dus e aña aki tin dos Friday the 13, sèptèmber i desèmber. Último biaha ku a eksperensiá tres djabièrnè ku a kai den ku a kai riba diestres den un solo aña tabata na aña 2015. 2015 tabata e e último, pues e ta un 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 como ta bisa un un tin hende ta bisa ta supersticioso pero e ta bo por tin un. Bo tin por lo menos un Friday the 13 y un maximo di tres. E ultimo biaha cu ta tin tres tabata na 2015. E aña aki nos tin dos. Awe september 13 y december tambe tin un cu ta na december tambe lo tin un Friday the 13. Y nos menciona cu um, na aña 2015, maar neo bisa bo tabatin tres, dat e último biaha ku tabatin tres, y esei tabata na luna di februari, maart y november 2015. Próximo biaha ku esaki lo sosodé, lo ta na aña 2026, aki dos aña mas, ora a lata hopi mas bieu. E hori lo ta nos lo eksperensiá tres Friday the 13 den un solo aña. Esaki ta un miedo total di e fecha Friday the 13, tin hopi coincidencia cu ta involucra kalender y Friday the 13. E aña aki, e di dos Friday the 13 lo ta den diestres di december y e lo ta exactamente e di 92 dia prome di e prome Friday the 13 di aña 2024 cu ta awe. Tin mas kaso ku ta involukrá e number diestres i e djabièrnè, dus Friday the 13. E dianan di siman ta reorganisá nan mes ku e kalènder di siklo prediktivo. E aña 2022 ta dos aña despues, por ehèmpel, di e schrikkeljaar, den e límite di siglo 21, 2001 te 2100. Kualkier aña ku ta sosodé dos aña despues di un schrikkel Schrikkeljaar lo mira ku e siman ta koordiná ku e fecha di kalènder den siklo di diesun, dieshete i bintiocho aña. Hopi di nos ora nos papia di Friday the 13 nos ta referí na e famoso pelíkula Friday the 13, sea pa motibu di ta superstisioso òf nos a sosialisá e dia aki ku e pelíkula di teror di Jason Voorhees ku ta protagonista prinsipal. Pero kiko tin di bèrdat tras di e kombinashon di e dia aki? Si nos opservá bon, otro dos echo kurioso ta, por ehèmpel, ku mayoria asesino den serinan famoso manera Jack the Ripper, John John Wayne Gacy, Charles Manson i Theodore Bundy tur nan nòmber tin eksaktamente diestres lèter. Pa e komunidat kristian katóliko, e superstishon di e dia aki ta bai atras te na e último sena di Hesukristu, kaminda ku tabatin diestres hende tabata presente, esta Hesus i su diesdos apòstelnan. E dia aki tabata un dia promé ku e krusifikashon di Hesus i ta e manera aki nan a asosiá e number diestres ku Hudas Ku semper, ku manera nos nos sa, ta e apòstel ku a traishoná Hesus i e djabièrnè ta simbolisá e dia ku a krusifiká Hesus. Awor, Inglatera a purba. Den siglo diesocho, Marina Britániko a purba eliminá dicho kreensia relatá na e dia aki. Nan ta manera nan ta manda batisá un barko bou di e nòmber HMS Friday, ku un kapitan ku tabata yama Jim Friday. Tambe a reklutá e tripulashon riba un djabièrna i a baha e barko den awa riba un Friday the thirteenth. I nunka mas nan no a ni tende ni mira di e barko aki ni su tripulashon. Esei ta den siglo diesocho na Inglatera. Pa loke ta trata e último añanan aki na aña 2017 tabatin dos Friday the thirteenth, na yanüari i na òktober. Pa loke ta trata aña 2018 tabatin dos Friday the thirteenth, esta aprel i yüli. Na aña binti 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 na aña binti binti tabatin dos Friday the 13 pa aña, mientras ku na aña binti bintiun i binti bintidos el a sosodé un solo bes pa aña, ku ta na ougùstus i mei respektivamente. Aña pasá, na aña binti bintitres, Friday the 13 a kai dos biaha, na yanüari i na òktober. Pues pa awe nos ta un djabièrnè i. Djabièrnè pa nos ta sinónimo di dibertishon i happy hour, pero e tempunan ei djabièrnè tabata un dia di maldishon i mala suerte. Abo ta sinti ku bo tin suerte? Awe ta Friday the 13 pues. Esaki ta e fecha ku nos kier a trese padilanti i konta bo un tiki di e storia tambe rònt di e fecha di Friday the 13. Promé ku nos bai over na Colombia nos tin Marco Espinosa ki rato for di Colombia, pero promé ku esei mi ke informá bo ku entretanto mi a tira bista riba e página di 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 censo, manera bo sa censo ta manehá e parti aki di e ta ta yuda den e parti administrativo i ta konsehá electorale raad. Nan tin un advis adviserende functie i nan ta yuda hasi e trabou di sekretaris di nos elekshon. I awe nan a update nan lista di di como ta bisa partidonan politico cu lo participa of cu por participa. No ta tur partido cu ta inscribi na electoral raad. lo partisipá. Pero pero pa bo partisipá bo mester ta inskribí kaba òf bo mester tabata inskribí kaba ora gobièrnu a kai, dus ora ku a disolbé parlamento. Por ehèmpel Otmar Oduber no ta inskribí ainda. Keme e no por lanta un partido nobo mas i partisipá. E por bai riba un partido eksistente sí, òf e por rebibá un partido. Pero bin ku por ehèmpel partido Pais ya kaba esei ta uitgeschakeld. E partidonan ku ta inskribí na e momento aki ta total di bintitres. Kòrda bon, na aña binti 21 Aruba a bai elekshon ku diesdos partido polítiko. Kuantu lo bai e aña aki nos no sa, pero tin bintitres partido inskribí. Nan ta partido den orden di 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 lèter, Akshon 21 di Miguel Mansur ta inskribí. E di dos partido inskribí, Partido Aliansa. Aliansa Democratico Arubano di Ingeniero R. Wever ku a fayesé defunto tambe ta inskribí, pues Partido Aliansa. Di tres partido ta Partido abo, e ta inskribí bou di Aruba su Bienestar Organisashon i ta representá pa Dòkter Dòkter Andres Ingeniero Elton Luacham. Segun mi a topa Luacham na Hulanda ultimo ku mi a biba mi yu, pa mi ku mi a mir'é na Hulanda. Partido abo, Elton Luachan. E di kuater partido ku ta inskribí den nos Electorale Raad ta Arubaanse Volkspartij, avp, di Mike Eman. E di sinku ta partido Curpa, Kristiannan Uní Reforsando Potensial di Aruba, representá pa Eric Ras. E di seis partido ta partido Democracia Real, representá pa Edgar Arends, toevallig ta un koordinador di minister Glenbert Croes. Tambe ta un di esunnan ku Lansi Shertje a ruim op su lessenaar dia ku ta tin inval na bestuurskantoor. Edgar Arends a ta kana semper ku Andin Bikker e ta na kabes di partido Democracia Real. Mi ta bisa bo segun e lista di Electorale Raad. I aki ta bin e di shete partido ku ta e partido nobo, Partido Futuro. Partido Futuro ta representá pa Jay Jansen, pero esaki ta e partido di Gerlin Cruz. Partido Futuro, p'esei nan ta pone tur. Tur ta parti di e palabra futuro, ku djadumingu awor nan ta bai lansa. E di ocho partido inskribí ta LPR. LPR ta Lucha pa Reforma di Ryson Santos do Nascimento. Esei ta di ocho partido inskribí den orden di alfabet. Di nuebe ta partido mia, mia, Movemento Indigena Arubano di Meester Dòkter Andres H. Cruz. E di dies partido inskribí ta partido MSA, Movimiento Socialista di Aruba, di defunto F. Strijdhaftig. El a fayesé. Nos ta haña e di diesun partido polítiko inskribí ta partido mas. Partido mas ta Movimiento Aruba Soberano. Movimiento Aruba Soberano mas e ta representá pa Sylvia Geldhorn, pero esaki ta e partido mas di Marisol Tromp. Partido 12 ta partido mep, Movimiento Electoral di Pueblo, Meester Evelyn Wever Croes, partido 12. Partido 13 ku ta inskribí, no lubidá, ta partido ola, Organisacion Liberal Arubano, representá pa Meester Edwin Duineveld. Esaki tabata e partido di Glenbert Croes, pero despues Glenbert a bai mep, e partido a sigui existente. E no ta participando na eleccion, pero e ta riba shelf, ke men ta partidonan ku hendenan ku kier bai riba lista ainda of ku kier tin nan partido, nan por acerca y mira si nan por rebiba e partido of algo asina. Partido 14 ta PDP, Partido Direccion Politea, di Leonardo Figaroa. PDP. E di 15 partido inscribi ta partido HTC, Partido HTC di Gilbert Webb. E di 16 partido ta PPA, Partido Patriotico di Aruba di Lisette Malmberg. Di 17 partido ta por e Forsa Nobo, por e Forsa Nobo di Alan Howell. Partido 19 ta PP, Pueblo Prome. di Jan de Ruyter, pero nos sa ku esaki ta Michael Williams. Tin basta tempu na Hulanda si ki ora mi papia kuné ta bisa mi djaluna awo ta bin Aruba, djaluna awo. Tin kasi dos aña ta papia ku Michael Williams i tur djaluna e ta direkshon pa Aruba, pero e ta meskos ku e mexicanonan den un bar. E mexicanonan den un bar ta bisa bo la ultima i nos bamos i nunka se ban. Partido Bus diesnuebe, mi a bisa bo ta PP, Pueblo Prome, partido 20 ta partido, partido Raiz, partido Raiz di Ursel Arends. Partido 21, den orden alfabetico, ta partido Red, Red Democratico, y representa pa K. van der Blik, pero esaki ta Rudy Lampe, manera bo sa, y eh, Ricardo Cruz. Partido 22 inscribí ta partido Sumum Bonum. Sumum Bonum di Ingeniero Wilson tambe ta aktivo ainda. I e último, partido number 23, inskribí ta partido UPP, Union Patriótiko Progresista, di Dòkter Anders Candelario Ambrosio Sixto Dionisio Wever. E, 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 su mama ku su tata no a spar ningun santo ku a nase di, a pone tur nomber di tur santo p'e, Pero nos den pueblo ta yam'é Boshi Wever, di Curacabay. Boshi Wever ta partido 23 den orden alfabético. Pues tin 23 partido ku ta inskribí. E partidonan aki por partisipá. Mi ta bolbe bisa bo, no ta tur lo partisipá eventualmente, pero nan ta partidonan ingeschreven na Electorale Raad, pa kual si nan ta deseá nan por forma un lista, Nan lo por partisipá den elekshon di seis di desèmber. E Elektorale Raad pa dia seis di desèmber ta konsistí di abogado Rosy Marchena komo presidente, e presidente interino ta Gerrit Griffith i e adviserend lid, esta e miembro ku ta konsehá, ta nada mas i nada ménos ku meester Sharin Luidens. Van rechtswege esaki ta poni. I ainda e aangewezen lid e tres partidonan mas grandi den parlamento durante e ultimo elekshon ku ta partido mep, partido avp i partido Raiz kada un tin ku pone dos miembro. Un miembro aangewezen i un plaatsvervanger aangewezen lid. Ke men bo tin ku pone dos miembro. E miembronan aki kada elekshon. Mep, avp y Raiz den e caso aki lo mester pone um, un mie cada un tin cu pone dos miembro, dus nos ta bay haña seis miembro di e tres cu e tres miembronan cu nos tin caba cu ta vast, cu ta Rosy Marchena, Gerrit Griffith y Sharin Luidens. Esaki ta pa nos eleccion cu ta na caminda seis di december. Segun e e e e e website di eleccion of ta di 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 como ta yama di censo bo ta mira e fechanan dia seis di september kòrda bon asina e wega ta bai no Evelyn Wever Croes a benta gobierno abou dia nuebe di september pero pa ley dia seis di september tabata uiterlijk datum registratie politieke partijen di akuerdo ku artikulo dies di nos Landsverordening Politieke Partijen. Dus bo mester ta inscribi seis siman prome cu e kandidaatstelling. E kandidaatstelling ta diesocho di october, manera bo ta conoci, ke men gobierno a cay dia nuebe pero dia seis na cere. Dus ora cu Evelyn Wever Croes a bay bay gobernador entrega retiro di su gobierno y desolbe parlamento, Tres dia promé kaba tabata e último dia pa inskribí i komo tal ta e 23 partidonan ku ta inskribí por partisipá. I den esei Gerlin Cruz ta inskribí manera bo ta skucha ku su partido Futuro, bo tin Ryson Santos ta inskribí ku su partido, ta kon la yam'é atrobe? Mi wak nan. Ta kon yam'é? Teki. LPR, Lucha pa Reforma, tambe ta inskribí. Dus ei ta dos miembronan di di parlamento independiente, kada un ta bai ku su partido. Dus Ryson Santos i Gerlin Cruz ta inskribí i bo tin e mucha hòmber ki hóben PDP, Partido Direkshon Politea di Leonardo Figaroa. Esaki ta e tres partidonan nobo, si bo ke usa e palabra nobo, ku lo partisipá. Probablemente si nan tur participá paso nos no sa si Ryson Santos finalmente lo bai riba su mes of e lo bai ku mep. Pero e e dos opshon ei esei lo nos tin ku wara diesocho di òktober ora di inskribí e partidonan òf òf E partidonan mester schrijf in pa elekshon nan tin te dia 18 di òktober. E dia ei ta e sluit, 18 di sèptèmber, sòri, ke ben djaluna awor ta 16 di sèptèmber, djaranson awor, dia 18 di sèptèmber, ta sluiting, na hulandes bo ta yam'é bevriezing di e kiezersregister. Ke men djaranson dia 18 di sèptèmber, kuator di atardi, ora ku Censo sera su porta, Sharin Luidens ta primi su boton enter i e ta safe tur hende ku ta inskribí. y cu tin nacionalidad Hulandes cu ta inscribi na Aruba dia 18 di september, esey ta bay bira e kiezersregister. Tur lo por participa den e eleccion. 18 di september pues bo mester ta inscribi. Si bo ta hende cu ta biba afo, bo ke bo ke vota na Aruba, bo tin cu bo tin awe djabièrnè, djaluna dieseis, cu ta un dia masha importante, Djamars djeshete i si bo ke riska djaranson djesocho ainda pa bo inskribí na den senso na Aruba i e ora bo por partisipá den elekshon na seis di desèmber. Dia 23 di sèptèmber ta e einde beroepsperiode op de kiezersregister. Den kaso ku bo bo no ta inskribí òf segun bo bo ta inskribí pero senso ta bisa no bo no ta inskribí i bo por bai den beroep Bo por protestá kontra e desishon di Sharin Luidens na senso pa laga bo for di e kiezersregister. Bo tin te dia 23 di sèptèmber pa pa bo por bai den apelashon. E ta yama e einde di e beroepsperiode op het kiezersregister. Ta e último dia ku bo por protestá, bo por bai den beroep. 27 di sèptèmber, 27 di sèptèmber ta e openbaar bekendmaking dag der kandidaatstelling. Dus e dia ei por kuminsá um, postulá bo mes. Dia 4 di oktober ta e openbaar bekendmaking kleuren van de lijsten. Ke men dia 4 di oktober e censo, pero den kaso aki ta electorale raad, lo bai pone e kolornan pa kada partido. Pasobra mi ta mira red ta usando blou berde, Raiz ta usando blou berde. um, futuro di Gerlin Cruz te usa blauw berde. Ta, pero ta un por ta blauw berde. Dus ta kere un mester bay blanco bek, red tabata blanco, probablemente bay blanco bek. Y asina cada un mester haya nan, of scoge e color cu nan ta bay cune. Claro, si, si mi no ta equivoca, tur hende cu tin un color caba, cu a participa cu un color, tin voorrang. Ke men, um, um, laga nos ban mira, um, e fechanan. Esei ta kuater di òktober. Dia diesocho di òktober ta kandidaatstelling. Diesocho di òktober ta dia bo ta entregá e listanan. E dia bo ta pone esaki ta lider, esaki ta number dos, number tres. E diesocho di òktober ta dia nos ku mira por ehèmpel den mep si Dangui ta bai number dos ku e meresé debí na voto òf Xiomara Maduro ta bai keda number dos òf nan ta bah'é. Ke men dia 18 di òktober Xiomara Maduro lo haña su sentensia ku si liderazgo di mep ta bai bah'é pasobra e no ta popular el a kai den voto i Dangui tin hopi mas voto kuné. Despues ta bin number tres Glenbert Cruz ku tin mas voto ku Xiomara i na di kuater lugá bo por haña Xiomara Maduro. Den avp number dos tambe ta bai keda Mike de Meza. Of ta bai pone e yu di, por ehempel, um, Benny Sivinger. Of Mike Eman ta pone otro hende na number dos y tres. Of si Mike Eman ta bai mantene su lista mane ke ta, ku Mike de Meza, ku Arthur Dowers, ku Benny ku no ta bai mas pero su yu den e topnan. Of e ta bai rehubenese e partido y bin ku hendenan nobo. Tur esei bo ta bai hasa 18 di oktober, ta dia di rabiamento. Eigenlijk Alá, bo ta kòrda, e dia di rabiamentu ta djaweps dia diesshete. Diesocho mainta entrega lista, pero e pleitamentu normalmente ta e djaweps anochi promé ku entrega lista. Pasobra e dia ei e polítikonan ku a kere ku nan ta bai ariba, e dia nan ta haya sa ku bo a bai abou òf ami ta kòrda tin hende ku a keda fo'i lista mes. Yega te di te djaweps kla pa bai riba lista djabièrnè nan ta haña manera Andin Bikker. Andin Bikker mep a want'é Na liña te djaweps anochi. Anto djabièrnè lag'é felis. Ta kon ku a pasa den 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 elekshonnan den pasado. Entre 21, dus dia 18 di òktober ta un djabièrnè e di ta entregá lista. Manera bo sa Sharin Luidens a hasi kambio den lei, bo por bin entregá bo lista personalmente i manualmente hand over e lista. pa Electorale Raad aki na Censo, pero si bo no ke ful e fandanga ku e e e e parada ku tur e strobament di trafiko, bo por djis upload e tambe riba website, bo por djis mand'é digitalmente. Ke men bo tin e opshon ei. Anto ora bo entregá dia diesocho djabièrnè, desde bintiun di òktober pa bintinuebe di òktober, ocho dia largu, e partidonan ku no ta den parlamento, ku ta mayoria, pasobra awoki den parlamento bo tin mep, avp, Raiz, Accion 21 y mas, sinku partido so. Pero nos tin bintitres partido ku por partisipá. Dus di e bintitres ei, diesocho di nan lo mester haña ondersteuning kandidatenlijst. Ke men mi sa kuantu hende, mi sa fo'i kabes, pero mi sa un sinku shen, seis shen hende segun mi, no quote mi, e ta ein porshènt di e som der laatste stemcijfer gedurende zeven dagen. Mi tin ku sak'é, mi tin ku kont'é. Un porshento di e stemcijfer di e ultimo elekshon. Den shete dia bo tin e kandidat, e ondersteunen di kandidatenlijst. Bo tin ku bai na senso segun mi, anto bo ta bai firma pa pa un un lista. Si bo no haña e kandidat di firma, bo no por partisipá den elekshon. Anto e ora di dia promé di novèmber tin e promé reunion di e Electorale Raad, Zitting Electorale Raad Onderzoek Kandidatenlijst, promé di novèmber. Dia kuater di novèmber mededeling doen tegen gedag, gedagtekend ontvangstbewijs van eventuele verzuimen, kennisgeven verzuimen. Ke men si por tin kalke eror, a skibi Alá Delorbe, e hòmber yama Alá, e yama Edward, por ehèmpel. Anto si bo hasi un fout, anto e Electoral Raad por duna bo un chèns pa bo drech'é den un reunion. Bo tin te kuater di novèmber pa drech'é. Dia shete di novèmber uiterlijk hersteldatum van verzuimen. E di tur kos, tur eror mester ta korigí pa shete di novèmber. Dia ocho di novèmber zitting over de beslissing over geldigheid van de kandidatenlijsten en handhaving van daarop voorkomende kandidaten Electorale Raad moet ter openbare kennis gebracht worden. E ta ocho di novèmber. Dia diesdos di novèmber, ta dia ku mi ruman chikitu ta siña aña, aflooptermijn voor instellen van beroep tegen de beslissing van de Electorale Raad omtrent geldigheid van de kandidatenlijsten. Ke men si nan tin un, nan tuma un desishon riba e lista di kandidato i abo komo partido no ta kontento, entre ocho di novèmber te ku diesdos di novèmber bo por bai den beroep, bo por protestá kontra e desishon di Electorale Raad. Diestres di novèmber, nummering van lijsten en toekennen van kleur. Ke men e promé reunionnan ta bai bisa esaki ta e kolónan disponibel, kada ken ta pidi, pero diestres di novèmber e di kada lista ta bai un number. Ke men si ta, por ehèmpel, último elekshon ta tin diesdos, kada, depende bo number bo ta paresé riba e stembiljet. Ami ta bisa bo, si mi ke vota pa un partido e ta number dies me, mi ta bai te number dies mi ta vota p'e, pero Tin partido y tin hopi hende cu ta, loke nos a papia awor di Friday the 13, ta supersticioso y nan ta kere cu si bo ta e partido numero un lo bo haya mas voto of si bo ta e ultimo riba e lista, specialmente hendenan grandi cu problema cu bista, anto e ora nan ta bisa bo sa e ta hunga un rol ki number bo haya riba e stembiljet. Pero atrobe dia diestres di. Novèmber ta disidí riba e number i kada partido lo haña nan koló. Binti ocho di novèmber ta e último dia pa pa bo risibí bo oproepingskaart. Laatste dag voor ontvangst oproepingskaart, binti ocho di novèmber. Dia tres di desèmber, tres dia promé ku elekshon, openbare kennismaking dag der verkiezingen en inhoud. Tres di december. Y dia seis di december ta dia di eleccion. Ta eleccion. Seis di december, djabièrnè. Dia diesun di december ta vaststelling uitslag verkiezing. Dia sori mainta tuma lugar. E ta e di cinco dia despues di eleccion, e dia electorale raad ta stel vast e uitslag. Y den caso cu tin beroep, atrobe, si partidonan por protesta contra e decision di electorale raad, Dia diesocho, ke men esaki ta prome kaba, in geval stelling beroep, e ta pone tur e fechanan ku bo por bai den beroep i bo por protestá. Pero manera mi a bisa bo dia. Seis di december ta eleccion y dia diesun, cinco dia despues, diesun di december ta stel vast e resultado di eleccion. Tin tambe parti di e ley, artikel kuater ta bisa por ehempel, De electorale raad is belast met de bij of krachtens deze landsverordening aan hem opgedragen taken. De electorale raad treedt tevens op als hoofdstembureau voor de verkiezing van de Staten. Ta parti di e ley. Mi a hende ta puntra bo ki ley ta bisa. Artículo 5 por ehempel ta bisa, De electorale raad bestaat uit een voorzitter en een plaatsvervangend voorzitter en drie leden, welke laatste elk een plaatsvervanger kennen. De voorzitter en de plaatsvervangend voorzitter worden aangewezen door respectievelijk de president van de Gemeenschappelijke Hof van Justitie en de voorzitter van de Algemene Rekenkamer. Nan ta pone e president ku den e kaso aki ta abogado Rossi Marchena. De drie politieke partijen op wier lijsten bij de laatst gehoudene verkiezing van de leden van de Staten de hoogste aantal um, zijn, de, uh, zijn uitgebracht, wijzen elk één lid en zijn plaatsvervanger aan. Artíkulo 6 ta bisa, De in artíkulo 5, tweede lid bedoelende leden worden benoemd voor een periode van vier jaar. Hij die ter vervulling van een opengevallen plaats is benoemd, treedt af op de tijdstip waarop degene in wiens plaats hij is benoemd had moeten aftreden. De in artikel 5 derde lid bedoelde leden worden door een periode die eindigt één maand nadat de Staten na een verkiezing in nauwe samenstelling voor het eerst zijn bijeengekomen. Tambe den ley ta bisa in artíkulo 4 de Er zit een hoofdstembureau, Mr. Cabo. Oké, esaki ta e, e parti pues di e, e leynan y e fechanan importante ku nos mester a trese pa bo, pa bo sa kon e asuntu ki ta hinká den otro pa loke ta ley di elekshon. Um, mi tin Marco ku ta pendiente for di Bogotá. Marco, nos a kabi bisa ku awoki si e ta ofisial e tres partidonan nobo ku ta inskribí i ku por partisipá den e siguiente elekshon ta e partido di Ryson Santos, e partido di Gerlin Cruz, Partido Futuro, i e partido di DTP, e Direkshon Politea, ku ta di Leonardo Figaroa. Esei ta e tres partidonan nobo ku lo partisipá den elekshon. Ta bon pa bo sa Marco tin bintitres partido politico inscribi den Electorale Raad cu por participa. Ultimo eleccion diesdos partido a participa den eleccion pero ta cuater so a haya of cinco so mep, avp, Raiz, Accion 21 y mas. Cinco so a haya asiento den nos parlamento. Pero Marco conta mi mas, bo ta por di Bogota, kico bo tin y banda ruman? Patrick, siguiendo bo di cerca locual ta e inicio di locual ta e temporada electoral aya na Aruba, mi ta mirando poco poco ya bo ta mirando candidatonan, potencial candidatonan ta bayendo media tambe pa asina aki nan haya exposure y feedback tambe pasobra mi ta kere ta tin hopi hende cu ainda tabata den duda si nan ta participando den e contienda electoral aki pero ya nos tur sa Minister Presidente Evelyn Wever Croes a opta toch pa baha e gobierno prematuramente anto e ora ei bo ta haña un mes cu tur e planesnan cu hendenan tabata tin nan mester a cuminsa bay den dobel, tripel, cuatro biaha mas speed pa asina aki nan por a yega na cumpli cu e deadline. Manera bo menciona djadomingo awo tambe nos tin naturalmente ya caba e lansamento di Gerlin Croes pa locual ta su partido y su candidatura tambe bo tin yegada di Stephanie Sievinger. Dus ta bai ta sigur un par di dianan ku nos ta bai mira den lapso pa lokual ta bai ta entrega di lista di na diesocho oktober ta bai ta sigur un dianan basta druk unda bo ta bai haña tur e partidonan ta bai kuminsá anunsiá kandidatonan i ya nos tin ku bai mira awor kon kon esaki ta bai desaroyá su mes pero bayendo pa lokual ta nos biahe aki Patrick nos tabata na Riohacha te ku ayera mainta nos a bula bin bèk a Bogotá. Sin embargo, no ta kita locual ta e lasonan cu e pueblonan di entre otro Aruba, como tambe Riohacha, locual ta e tribu Wayuu. Bo ta mira cu tin hopi interes pa estrecha e lasonan aki, pero ta kere Pedro bo ta cora djes pico aña pasa nos yega di bay, ami cu Speed a yega di bay bishita e Wayuunan cu ex prome minister Mike Eman como tambe e tempo ey tambe e embahador. I e tempu ei kaba bo ta mira ku ta tin hopi interes pa mira kon e lasonan aki por a bira mas fuerte. Sin embargo, korupshon a hunga un ròl e tempu ei tambe di banda di Colombia i esei pues a pone ku hopi biaha e esfuersonan ku a wòrdu hasi e tempu ei no a sigui. Pero sin embargo interes ta ei i tin un sanger nobo aki tambe na lokual ta e gobièrnu di La Guajira ku sigur tin hopi Ah, mira interes que pa gobernador ta mira hoben, kon Marco. por relatá. Sí, e ta un kasi meun edat ku mi, por sierto. Ta Jairo Alfonso Aguilar de Luque. Anto e ta e ta un generashon nobo di polítikonan ku awor ki ta bezig ta manera di bisa ruim op de boel, ta sigui si e e metanan i nan ta sinti falta di lokual ta e konekshon no solamente marítimo pero aéreo ku nos islanan. Pero skucha pa bo mes palabranan di e gobernador di La Guajira, Jairo Alfonso Aguilar de Luque. Pues para nosotros es de vital importancia volver a mirar al mar. El departamento de La Guajira necesita expandir, expandirse a nuevos horizontes para poder fortalecer cada uno de sus sectores estratégicos. Y muy importante hacerlo alrededor de la academia. Conocer nuestras historias, primero es defender nuestras raíces y las posibilidades que hay, eh, que siempre han existido en, en, en esta conexión que tenemos tan importante con las islas. Nosotros tenemos Aruba más cerca que Bogotá y eso tiene un significado para nosotros trascendental, porque nos ha permitido durante mucho tiempo que esas relaciones generen unos frutos importantes. Pero hoy lo que queremos, y lo hemos plasmado en nuestro plan de desarrollo, es nuevamente tener al mar como principal aliado en todas las estrategias que tenemos para posicionar a La Guajira como península y como sector estratégico, donde exista nuevamente un libre comercio, donde tengamos la posibilidad de defender un eh, desarrollo socioeconómico que impacte de manera positiva sobre todas las zonas más vulnerables. Aruba tiene ya un conocimiento importante, por ejemplo, en todo lo que tiene que ver con sistemas de abastecimiento alrededor de las plantas desalinizadoras. Aruba tiene un conocimiento cultural muy importante, sobre todo en la defensa de sus monumentos, en los temas de restauración. Hay que volver a construir esas alianzas importantes y yo creo que el camino idóneo parte necesariamente del sector académico. La academia no puede establecer esos puentes que hoy necesitamos. La academia siempre ha sido importante para ambos territorios y hoy con la Universidad de La Guajira, con la Universidad en Aruba, podemos nuevamente restablecer esos puntos de acuerdo que tanto bien le hicieron a ambos territorios por muchos años. Hay que volver a recuperar la conectividad aérea, marítima, los vuelos Aruba que tanto bien le han hecho a ambos territorios, tenemos que volverlos a recuperar. En esas líneas de trabajo vamos a estar. Yo agradezco a, a, cada uno de los que hoy están interesados, no solo los profesores que se encuentran aquí, sino que hay muchas personas en la isla pensando en Colombia, especialmente en el departamento de La Guajira. A ellos decirle que estamos con los brazos abiertos, trabajando en esa búsqueda que nos permita nuevamente consolidar nuestra mirada al mar, especialmente con los aliados más importantes, entre ellos el pueblo de Aruba. Esei ta pues palabra di e gobernador di La Guajira. Por cierto, e ta bin di un famia politico. Su tata mes tabata un tempo gobernador di La Guajira y tambe actualmente e ta traha tambe duna les pa locual ta e Universidad di La Guajira unda por cierto nos tambe tabata presente Pasobra ta tin hopi interes pa lokual ta e idioma papiamentu i e uso di un lenga materno. I esei tabata lokual tabata énfasis, pasobra ya kaba e fin di siman aki ta selebrá mas di kuatroshen aña di eksistensia di e Riohacha i na Universidat di La Guajira nos lingwista esta Ramon Todd Dandaré ku tin un laso di nasementu ku Riohacha a eksponé, a trese padilanti Su pensamentonan riba locual ta e uso di lenga materno, paso na La Guajira como Riohacha como tambe na Oranjestad Aruba nos tin un dilema pa locual ta e uso, paso aki ta usa spañó, na Aruba nos ta usa hulandes, pero con Ta bai anda ku lokual ta e lenga materno mes, den kaso di Aruba papiamentu. Den kaso aki bo ta mira ku tin Wayunaiki tur kaminda aki tambe ta wòrdu usá na Riohacha. Ta algu ku ta mira ku un desaroyo ku mester wòrdu trese dilanti foral ku diferente otro teknologianan Patrick ku kere nos tambe ta bezig ta deal kuné konstantemente e tin bia ta bira un struggle pa mantené identidad di nos idioma papiamento. Pero Ramon Todd Anderey ta splica mas di su banda, pasobra ya caba el a duna cuatro dia largo tayer, pero tambe a participa den locual tabata un conversacion basta extenso cu diferente otro linguistanan pa asina aki mira con por yega na mantene un idioma, un lenga materno manera papiamento den nos cultura. Aki nos nan tin mes un problema, na Aruba un tiki diferente, pasobra aki loke ta pasa ta ku nos tin un region kaminda nan tin un propio lenga ku yama Wayunaiki, pero ora e muchanan bai skol nan no ta siña lesa skirbi den nan propio idioma sino ku nan mester hasi na spañó, lokual ta stroba nan tambe pa sigui desaroyá. Manera ta pasa ku nos na Aruba ku nos ta papiamentu ta nos promé lenga, pero tòg ora e muchanan bai skol nan ta siña lesa skirbi na hulandes. Te ainda ta asina, e aña aki a kuminsá na Aruba e proyekto di alfabetisashon, pero kon leu esei ta bai yuda mi no sa. Ami tin mi dudanan pasobra kiko ta pasa? Nan ta introdusí e proyekto di alfabetisashon na Aruba den promé aña, sigui ku papiamentu den di dos aña te den di tres aña. Di kuater aña ade nan ke pasa pa hulandes atrobe. Anto e pregunta ta kon kon leu i kon bon e muchanan sa e hulandes pa no por sigui e ora na hulandes. Pa mi ta masha dificil pa sa. Akinan ta un tiki diferente pero tog e idioma cu nan ta haña pa siña ta e idioma nacional, ta idioma djaki. Pero na Aruba no, nos no tin hulandes. Hulandes ta seis por ciento di nos poblacion so ta papia hulandes, no. Masha tiki. Unda bo ta tende hulandes den nos cayanan? Unda bo ta tende hulandes den nos sociedad na Aruba? Solamente den Corte di Husticia y den enseñansa, anto den nos gobernacion, ora cu mester, por ehempel, traha notula di reunionnan. Pero nos parlamentarionan ta na papiamento, nan ta discuti, nos ministronan ta na papiamento, nan ta discuti kico discusion cu tin politicamente tambe, tur ta na papiamento. O pa dicon nos tin tanto problema pa por introduci nos propio idioma den enseñansa y no solamente den tres klas, Gewoon den henter skol básiko, no? I si a, i asta den skol sekundario tambe. Pasobra ami semper a bisa, si bo por studia matemátika na ingles òf na hulandes, bo por studia na papiamentu tambe. No, nan ta, nan por bisa bo, bon, pero nos no tin terminologia. Ta traha terminologia i ta buska terminologia. Masha fásil. Pasobra hulandes tambe na un prinsipio no ta hulandes nan ta ta siña na, na aya na esnan ku ta ta studia. Anto ta na latin. Ta despues a pasa pa studia na hulandes. I kiko nan a hasi? Nan a tuma hopi palabra for e latin pa por a sigui studia na hulandes. Nos mami por hasi mesun kos. Aki na universidat den e dialogo ku tabata tin tabata tabata tin varios interkambio. Kiko a resalta mas segun señor Dandrey? Bon, loke mas a resalta ta ku nan mes ta den diskushon tokante kiko pa hasi, no? Algun ta pro. Wayunaiki, otronan no ta tanto pro Wayunaiki. Pero e lucha, aha, sos ku nos. I, pero e lucha ta ei, no? Nan no ta, nan tin un grupo basta grandi ku tok ke lucha pro Wayunaiki. Pero e tin hopi influensia, e afora, espesialmente awor aki, no? Tin hopi influensia djafó tambe, no? No? E Facebook tin hopi influensia, e, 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 bisa e medionan sosial. Masha hopi influensia, anto esei ta hasi ku e lucha ainda Meskos ku di nos, ainda mas fuerte pa hasi, masha masha difisil. Ami loke mas a resaltá pa mi ta ku en todo kaso nan ta bisa ku nan tambe ta luchando pa por tin nan lenga den enseñansa i sigur sigur te ora aki nan ta siña lesa i skibi na spañó, pero nan tambe loke pasa pa studia na pa siña lesa i skibi den Wayunaiki. Palabranan di señor Ramon Todd Dandaré ku por sierto no e un persona ku a nase na Riohacha a bin ku djes aña Aruba i su mayornan naturalmente su tata di banda ta di Kòrsou e pasei e fam Todd e fam Dandaré nos a wòrdu spliká ku ta bin for di Zimbabwe ke men e lokual ta hendenan òf ke men yerba tereno di yerba habrí di manera di bisa mondi. Sigur hopi historia ku ayera a keda kompartí. Como tambe influencianan di loke bo ta mira di locual ta e parti Caribense, pero tambe parti di Africa y Latinoamerica cu ta convergencia den e area aki di locual ta e parti sur di Caribe cu ta haciele hasta unico y basta peculiar. Sentimentonan sigur ayera cu bo por a mira cu toch wel tin basta apesar cu tin diferencianan den e idioma, pero tambe bo ta mira cu tin similaritudnan den cual ta e implementacion. Di parti di Universidad di La Guajira, Patrick, nos a combersa tambe cu señora Zaine Arredondo Quintero, cu sigur tabata contento di a habri porta di e universidad pa asina aki por mira con por hasta entre otro yega na mas contacto estrecho cu e Universidad di Aruba mes na Aruba. La Guajira colombiana, por ser vecina de frontera y congregar los cuatro pueblos de la sierra, ha permanecido las lenguas eh, vernáculas. De hecho, compartimos un plurilingüismo y una parte cultural. Para la licenciatura en Educación e Interculturalidad y para la Universidad de La Guajira es de suma importancia este acercamiento con el Caribe, porque nos dieron categorías y variables de poder sustentar la lengua materna para los estudiantes y los pueblos que perviven, como lo dije al inicio de este diálogo. Y este diálogo trajo con usted eh, cosas que el pueblo de Aruba como acá también tienen en común sobre lo que es el uso de la lengua materna. Claro que sí, el pueblo de Aruba con la Guajira colombiana comparte dos asuntos. Primero, no estamos de frente al mar y esto nos hace entender que la lingüística debe estar ahí por algunos íconos, por una cultura material. Dos, tenemos una lengua, tenemos la enseñanza de ese bilingüismo que nos hace a, estar unidos. También Aruba, al igual que Colombia y que la Universidad de La Guajira, investiga cada una de la pervivencia lingüística para poder subsistir y existir en este mundo del lenguaje que se puede perder. Nosotros trabajamos no para fortalecer, sino para pervivir las lenguas que hay en el departamento de La Guajira colombiana. ¿Quiénes están hoy presentes? Vi estudiantes, pero también vi a profesores, a docentes. Claro que sí. En ese conversatorio y el acercamiento con el Gran Caribe estuvieron presentes la directora del programa de licenciatura en Educación e Interculturalidad, por supuesto el rector de la Universidad de La Guajira estaba sabido y dio cabida a este evento también profesores de Guayunaiki, profesores de la parte afrodescendiente, comunidades y estudiantes de la licenciatura en Educación e Interculturalidad para el aprendizaje de este curso que trae el doctor Todd Dandaré para nosotros. Esta pues palabra di entre otro señora Zaina Redondo Quintero, Universidad de La Guajira. Ayera tambe a wòrdu kompartí e orígennan di palabranan òf lugánan manera ku ta e nòmbernan di e barionan di Turibana, entre otro Shiribana, i asina aki tin kantidat di otro barionan ku èigelik nan orígennan ta den e área aki mes di lokual ta e parti di America. Pero Patrick tambe conversando cu mas di locual ta e hendenan Wayuu cu tabata presente, nos a papia cu un pintor y un investigador di e cultura Wayuu, Guillermo Ojeda Yayuriayew, cu entre otro e di su banda, cierto, nos a yega y top'é djes pico aña pasa, anto awe nos a bolbe topa y asina aki tambe nos conversa riba locual ta e retonan cu tin pa perserva locual ta e cultura y identidad propio. Para nosotros, para mí es un espacio necesario eh, dentro de todo este proceso que eh, hoy eh, este, se da aquí en la universidad, dado que es, de, es en la academia donde se requiere una discusión seria y responsable acerca de todo eh, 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 un proceso de reivindicación cultural, de fortalecimiento de la identidad cultural de nuestros pueblos. Y pues cuando tenemos ilustres visitantes que nos hablan también de sus experiencias y sus conocimientos sobre la preservación de las lenguas, para nosotros es importante conocer esas experiencias, pues dado que eh, también nosotros como pueblo eh, necesitamos eh, avanzar en un proceso de preservación de la lengua materna, de preservación de los sistemas de conocimiento de nuestro pueblo, si a partir de, de estas instancias de académicas Donde existe una amplia población de, de, de nuestro pueblo étnico. Y, y, es en este sentido que consideramos que es importante que estos espacios se, se den en forma permanente, eh, dado que aquí es donde eh, queremos que la academia eh, se una a, a todo un proceso de reflexión, de iniciativas que lleven a un diálogo entre las nuevas generaciones y entre jóvenes eh, eh, de, la, de, la, de la academia y, y, y líderes y, y, conocedores de la cultura de nuestros pueblos. Esei pues Guillermo Ojeda ku tambe ta kombersá ku nos di binticuatrohora dot com awe presente asina aki na Riohacha pa asina aki trese padilanti lokual ta esfuersonan pa estrechá e lasonan entre Riohacha i Aruba. Patrick, por ultimo, ami semper ta gusta puntra e parti teknológiko tambe pasobra idioma ta haña un influensia tambe di lokual ta medionan sosial awendia. I sigur un reto ku nos ta mira hopi grandi tabata e uso di inteligensia artifisial, pasobra nos tin un problema asi pa lokual ta implementashon di inteligensia artifisial den papiamentu, nos tin retonan. Anto por a mira poko tempu pasá asta Google por a usa e papiamentu pero di lokual ta e ortografia di Kòrsou. I esaki nos a puntra Ramon Todd Dandaré por ultimo kon ta bai hasi pasobra imagina bo si nos tin e reto ei imagina bo kon e wayunan tambe tin retonan pa hasi uso di e teknologianan aki anto bo ta haña ku bo kultura ta keda un poko atras. Nos hasi un fout masha grandi e tempo ya di introduci dos ortografia. Ami ta keda bisa nos mester tin un ortografia. Nos mester wak pa nos yega hunto na otro, anto pa nos tin un solo ortografia pa papiamento. Mescos cu spañol tin un solo ortografia apesar di tanto dialecto spañol cu ta existi y ingles tin un solo ortografia apesar di tur e dificil ke ta, no. Anto pakiko nos no por tin un solo ortografia? Pakiko mester tin dos? No ku dos ortografia nos no por traha, pero e ta hasia mas difísil, no? I awor aki kiko ta pasa? Den Google, den inteligensia artifisial tambe, korekto, den tin un otro ku un otro nòmber, mi ta kòrda awor aki, Glosby, kesa e yama, tambe. Tur e loke nan ta usando ta e papiamentu na ortografia. Mi no ta papia di papiamentu di Aruba, papiamentu di Kòrsou, sino e papiamentu den ortografia fonológiko. Esei nan ta usa pasobra ta parse mas fásil. E ta bay hasi mas reto si riba Aruba por implementá e teknologianan aki ku nos propio idioma? Ami ta kere ku si. Ami ta kere, manera mi a bisa, no tin nada ku bo por hasi den otro idioma ku bo no por hasi na papiamentu. Tur kos ku bo por hasi den otro idioma bo por hasi na papiamentu tambe. Apesar ku ta un lenga di poko ablante. Mi no ta bisa un lenga chikito, pasobra no tin lenga chikito ni lenga grandi, e lenga di hopi hablante, lenga di poko hablante. Alo, asina mi ta mi ta mi ta mira papiamento, anto pero no ku no por hasi kos ku bo por hasi den na na ingles of na spañol bo no por hasi na papiamento. Solamente ku ya dor di e e kantidat chikito di hablante ku nos tin, por ta no tin interes. I bo ta mira tòg si tin aserkamiento di sierto kompanianan òf interes pa tòg wèl desaroyá e plataformanan aki teknológiko den nos propio idioma? Ami mes personalmente no, pero mi sa ku na Kòrsou tin un grupo ku ta dor di nan mes e nos a bin haña papiamentu den Google i den inteligensia artifisial. Sí, sí, na Kòrsou sí. Na Aruba ami no ta konsiente di esei. Tin esfuersonan si Patrick tòg di algun hóbennan ku ta bezig ku coding no solamente na Aruba pero tambe na Hulanda ku ta purba di krea e espasionan aki pa nos vershon di papiamentu tambe haña e lugá ku e meresé den e plataformanan teknológiko aki manera Microsoft Word, spell checkers i numa ròp e ta sin fin pero e standarisashon semper ta keda un problema i naturalmente e ekspertisio aki ku mester wòrdu guardá. Den un forma mas tecnologico. Patrick, aki lo pa locual ta mi reportahe na Bogota tin cu finalisa pasobra ya caba nan ta yamando mi nomber, entonces mi tin cu core bay gate pasobra si no ta problema so ta bay tin na Wayunaiki nan ta bisa careo, kisa ke men bon tardi. Bon tardi mi amigo pasa bon y nos a spera bo na Aruba Marco Espinosa di Cangahuala for di VIP room di Avianca y nan na Bogota. Chamo nan ki a crece bira grandi no. No, no, ni mi mes. Tempo ya bo yama Marco bo ta yega banda di baño. Awor ki ta sinta den VIP room na Bogotá. Quién podía imaginar? A bira mientras tanto un or mas diesnuebe minuut. Hunto cu mi den studio nos tin nos colega Maritza Faro Maduro, e ta nos corresponsal di corte tambe. El a caba yega for di corte, awe ta djabièrnè. Manera ta conoci riba djabièrnè corte ta tene hopi biaha e sesionnan di casonan penal, strafzaken, y Maritza a sigui algun di nan awe durante mainta. Sí, Patrick, bon dia y bo siguidornan tambe. Stem ta un tiki facioso ainda, pero nos ta ey. Awe e Corte de Sucesion a inicia mainta trempan cu e un sentencia den un caso di violacion sexual. Ta un caso contra e homber Richard Delgado Alvarado, kende e caso a worde trata tres siman pasa. Un señora di mas o menos 60 aña a entrega un keho contra dje. Nan dos ta bay misa hunto, ta bay e mesun ta bay e mesun misa y nan a bisa cu e señora a bisa cu e homber aki a nos bisa abusa di dje, a cu violencia a tene relacion sexual sexual cune. E awe ta tin sentencia, nan a pidi tres aña. Pero we mainta ta tin un desishon unda hues a bisa ku e ta deklará e hòmber liber di e akusashon. Mi tin ku bisa ku hues a bisa si el a kuminsá pa bisa ku mi no tin motibu pa duda den deklarashon di e señora. Bo tin esei di un banda i bo tin di otro banda e hòmber ta nenga ku el a viola e muhé. Ta bisa si nan a tene relashon seksual pero ku konsentimiento. Loke ku a pone. Loke ku, korekto, loke ku a kondusí na e vrijspraak awe ta ku no tin prueba. Tin loke ta bisa, por ehempel, señora. Un ta bisa kontra otro. Esun ta bisa el a violá mi, hòmber ta bisa no. Anto e ora bo mester bai riba steunbewijs. Steunbewijs. I den e kaso aki no ta tin ni steunbewijs pasobra den e rapòrt normalmente ora polis ta tuma un deklarashon e ta bisa ku nan a mira e víktima agitá, ta yora. Nada di esei no ta aparesé den e rapòrt. No tin un bista di kon e denunsiante tabata ta na momentu ku el a hasi e denunsia. Nan a papia tambe ku un amiga di e denunsiante kende el a konta loke a pasa kuné, pero e testigu aki tampoko ta bisa ku e señora na momentu ku a kont'é loke ku a pasa, kontando loke a pasa, e tabata mustra emoshonal, e tabata. E no ta na no a skibi den raport ku e testigo a deklará esei, ni ku e tabata emoshonal ni ku e tabata trankil. Otro aspekto ku a hunga e ròl ta ku nan a bisa ku e señor a bisa ku e hòmber a dal un mokete tras di su kabes, el a kai abou, dal su kabes, el a bai fo'i tino, anto e ora ei e hòmber a abusá di dje. Tin un raport di polis pero di sorry di dokter pero ningun kaminda den raport ta skibi ku el a keda ku un marka un sla na su kabes patras ke ta menshoná. Ta bisa ku e hòmber a ranka su pènti kibra nan a bai na e kas e muhé ta bisa ora ku despues ku el a bin bei el a hui e no a e pènti a keda kas el a bai honka shimi. Nan na e kas nan a buska rònt tur kaminda nan no a haya un pènti kibra. Tampoco polisnan no a bay bisa e señora wel laga nos wak bo e shimi cu bo ta tin bisti e dia ey pasobra e ta bisa cu e homber a ranca n'e shimi anto cu te e botonnan a bira los. Eseynan tampoco ta parece den e rapport cu polisnan a bay haci un como bisa haci un investigacion riba e shimi pa wak cu el a keda manera cu e denunciante ta bisa. Pues bo tin di un banda ku e hues ta bisa mi no tin motibu pa duda den palabra di e señora, pero mi no tin steunbewijzen pa deklará e hòmber aki kulpabel, pa kual e el a duna òrdu pa lag'é liber awe mes, ke men e kastigu di tres aña ku a pidi p'e a desaparesé nos bisa. I awor ki ta keda na Ministerio Públiko pa mira si di bèrdat nan ta kere nan tin. Tòg sufisiente prueba ku nan por apelá e desishon aki. Pero manera ku e hues a splik'é e ta e tin yele bon hinká den otro ideanan pakiko e mester a laga e hòmber aki bai Patrick. I ke men esaki ta nifiká ku awe ta awe mes. I kuantu dia tin será? Bai ser? Ui tin basta luna será. Ke men e por asta bai bèk pi daño perhuisio pa tur e tempu ke kier sera por nada. Korekto, korekto. E por hasi esei. Ya, pero mi sa wara Ministerio Público tabata sigur di dje tur e tempo. Ese, ese, bo sa tin un, man tin bia bo ta sinti fayo. Bo ta papia di un shimi ku bo a ranka e botonnan keda lòs. E e nan mes bo ta bisa, Kónchale, laga nos wak e shimi. I e loke e hues mes ta bisa tambe, normalmente semper e huesnan ta bisa, e ofisialnan ta skibi momento ku e víktima a hasi e denunsia bo por a mira ku e ta hopi emoshonalmente afektá pa loke a pasa. Ademas di esaki, e señora a konta un amiga di dje loke a pasa un anochi, e anochi despues. E amiga bis'é bai polis, e no a bai, el a bai trabou e siguiente dia. E otro dia mainta, no, el a bai, pero lugar el a bai sinku or di atardi, reshèrshe ta sera. E siguiente dia nan a bisa e bolbe bek siguiente dia e siguiente dia e no a bai trempan atrobe el a bai direct trabou na trabou e amiga bolbe bisa pero shon bo ta laga dianan ta pasa bai hasi un denuncia ora na trabou nan a keda pushe el a bai pues el a bai te despues di algun dia el a Acudi pa e haci entrega e keho. Mi no sa si esaki tambe a causa cu a bo ta perde tempo asina ey den e den investi aha tempo valioso den investigacion. Pues e persona aki awor ki ta liber e ta bek otro cos ta depende di Ministerio Publico si nan ta dicidi cu nan ta bay apela e decision. E e siguiente caso cu nos a tin awe cu ta uno un poco nos a bisa esun cu ta hala atencion di hopi biaha di comunidad pa motibo ora cu tin menornan envolvi ta un homber acusa cu el a viola su yu muher chikito e. No solamente el a viol'é un biaha, pero esaki a sosodé trans den transcurso di añanan el a sigui sosodé ku el a keda mantené relashon ku e mucha. E mucha tabata tin ta kòrda ku e promé biaha ku el a sosodé ta bisa ta nèt promé ku e ta kere ta un poko dia òf un siman promé ku ku el a haya un kachó regalo di su tata y a bien saca afó cu e tempo cu el a haya e kachó regalo aki tabata tempo cu e tata tin cinco aña. Cuanto e tin awo? Awo ki tin diestres aña. Ki men e e caso aki bo ta lo puntra bo mes con con el a bin na claridad. Tabata tin un amiga di e homber, e acusado, cu a bini Aruba bin keda pasa vakantie. E e mama di e mucha muher aki aki conoce e amiga tambe y e mucha ta bai keda weekend si cu e tata. Un dia di repente e amiga a bisa e yama e señora el a bisa tende no laga bo yu bai keda mas cerca su tata puntra puntra kita wak kico ta pasando. Hasi e pregunta. E amiga ta bisa e mama. E amiga ta bisa e mama. Pakiko el a bisa esei? Pasobra aparentemente el momento ke ta den nan e señora a hür un kas unda ku tin tres kamber. Un di e kambernan ta tin problema ku airco, anto e ora a keda dos kamber. E amiga ku e tata ta drumi den un kamber, anto e mucha muhé tambe, e menor, esei ku esa kuestioná, pero dikon e yu no a drumi den e otro kamber? E di no, pasobra e mucha ta kier a drumi serka nan. Anto dado momento e homber a bisa, Ban nos tur ban drumi sunu. Anto esei a bati un alarma seki amiga aki un un Cristina, kende a disidi di e siguiente dia mes el a bai, el a bisa prome ke el a bai si el a bisa e mama wak kiko ta pasando. I den diferente chat nan ku tin por e mama ta reclama e homber ta bisa e no ta gusta ku ora ku su yu ta presente bo ta hasi expresionnan den di di un tono sexual. Esey no ta bon pa un mucha ku ta menor di edad un mucha chikito. Anto e tata ta discuti ku e mama di si pero ami ta papia abiertamente ku mi yu. E kos a sigui asina ki Patrick te ora ku un dia e mucha a bisa e mama ke mama kontinuamente ta ta puntra si no si e bo tata ta mishi ku bo bo tata ta hasi esaki e ta nenga te un dia e mucha muher a manda un mensahe pa e mama anto el a puntr'el Na ingles, mi ta kere dor ku e tata ta papia ingles, ta nasi na Merka, nan ta papia hopi ingles ku otro. El a puntra mi mama, pero pakiko tur ora? Bo ta puntra mi. Esei e momento ei e ekspreshon a sali for di e mucha mes, e kombersashon riba e tema a sali for di e mucha mes. El a puntra, pero dikon bo ta puntra mi tur ora esei? Anto e mama di, no, solamente mi ke sa si tin algu ku no ta kuadra. Despues di un rato e mucha mane ta bisa el a basha abou. E ora el a bin konta e mama, el a bisa mama mi tin mi tin miedo, mi tin spera bon bon rabia ku mi i asina poko a poko hasiendo pregunta e mama ta hasi pregunta e mucha ta kontestá poko poko tiki tiki e ta kuminsá bisa si e no a basha abou mesora e ta ta laga e mama puntr'é pone bo tata mishi ku bo. Esei bo ke men? E ta bisa, Sí. E ta bisa, Ki, na unda el a mishi? E ta kontest'é, Kiko mas el a hasi? El a bisa, e mucha dado muhé a bisa, Hopi mas. Anto e ora el el a bini ku tur loke a bin ta pasando for di tempu ku e tabatin sinku aña te awor aña pasá ora ku a bin deskubrí e kaso aki. Patrick, nos ta papia. Di penetrashon di e mucha tempu e ta tin shete aña. I e mama ta bisa el a sinti algo robes ku su yu si den di den e tempunan promé pasobra un luna promé e mucha a bis'el ma I don't want to live anymore. Anto e mama bisa e ta straño pero el a kere ku dor ku e mucha tempu ta tin diesdos aña bo ta den siklo ku bo hormonanan ta kambia. Anto des Puberteit. Puberteit. Asina el a kuminsá puntra e kere puntra e mucha no a kai e no a kai di biaha pa atmití pero el a bin atmití despues pero nan tin tambe hopi mensahe di whatsapp unda e tata kontinuamente tabata puntra ki tempu e ta kai ongestel si tur dianan di ongestel ta yegando bo a kai ongestel no bo a kai ongestel no bo a kai ongestel si hopi. Tiki, bo ta ongesteld ainda, e ta ta kumpra prueba di embaraso pa e yu. Pa su mes yu? Si, e ta ta kumpra kumpra prueba di embaraso. E ta nenga totalmente, e ta bisa solamente e ta ke ta protegí, e ke pa su su nada pasa su yu i ku e ta kier sa ora ku e ta kai ongesteld pa e tin e maandverband tambe kla na su kas ora ku e ta bin keda serka dje i esei ku e sa bis'é pero. Una bes ke mucha bisa bo ku el a kai hosé paki bo tin keda puntra i paki bo no ta kumpra e maandverband normalmente tur luna pone nan bo no mester keda puntra si el a kai ongesteld of no esei ta bati ta sende un lus einan kaba ku tin algo ku no ta kuadra e ta nenga nenga te na ultimo e ta bisa e no no kier nada malo pa su yu e lo no hasi nada malo ku lo afecta su yu. Esey ta e unico poco tiki ke la papia den corte riba e punto aki. Y cuanto nan a pidi p'e? Nuebe aña? Nan a pidi nuebe aña p'e, fiscal a bisa, fiscal a usa hopi palabranan fuerte, pero hopi biaha nos ta puntra pero dikon nuebe aña, dikon no mas? Anto loke el a splika ta ku tin un kuadro den kual hof, hof ta esun ku ta stipulá kiko ta e máksimo mas o menos. Strafmaat. Sí, e strafmaat, kon mi bisa. Si bo a kometé esaki un biaha ta tantu, si bo a kometé esei tantu biaha ta tantu, si ta un hende ku ta bou bo kuido ta tantu, si ta un hende ku bo no konosé ta tantu. Anto asina e a yega na e ta bisa e ta kere ku nuebe aña ta loke e por eksigí a base di loke ta e maneho ku hòf ta hiba. Lo mester spera awor ki si. Signifiká ku tin ku keda seis aña será si bo kita un tersera parti. Pero mi por a komprondé awor aki ku hendenan ku ta pa tipo di kasonan aki no ta wordo laga no ta haya e een derde deel. Esei mi a punta resientemente nan a bisa mi no hendenan ku ta haya ku ta no ta haya VI si nan ta tin di haber ku kasonan di violashon seksual. E sospechoso den e kaso aki ta e hòmber ku bo ta mira riba pantaya e ta Ryan Christopher Fisk Jones. Ryan Jones esaki ta sospechoso su abogado ta Peter Mohamed ku a ku a defendé awe den den korte i. Fiskal a pidi nuebe aña di kastigu p'e el a abusá seksualmente di su yu muhé tempu ku e ta tin sinku aña di kaba. I te awor ki mucha mucha muhé tin komo diestres aña, un par di tempu kaba, añas, e mucha ki ta bou di e e mundo kolor skur aki ku e mucha ta biba aden. E mucha bisa su mama ku e no ke biba mas. Pa bo imaginá bo e e efecto psicologico y e trastorno mental cu e tata aki willens en wetens a hinca den su yu muhe cu awe mester bay sigui trata e ta bou tratamento Sí, sí. psiquiatrico probablemente. Eh, sí, e mes no tabata presente den corte, su mama tabata presente y por a mira que mama ta hopi afecta di loke a bin dilanti bo a bisa aki no ta trata di un caso di un mama cu a neglisha su yu pasobra di tur loke ta bin dilanti Por a lesa ku apesar di tur kos nan tin un bon kontakto ku otro. Bo lesa kon e mama ta enkurash'é pa studia, mehorá bo puntonan, etcetera. Ke men e den su ultimo e chèns ku e mama ta ta tin pa hiba palabra, bo sa e víktimanan desde aña pasá por hiba palabra den korte, pero e ta ta asina afektá ku e mes no por a lesa loke el a pone riba papel. E mama. Korekto. E ora e. E hues di no worry, mi mes ta les'é pa bo pa e hendenan haña sa kiko ta bo pensamentu. Anto den esei un di e kosnan ku el a bisa ku a hala mi atenshon tabata, el a bisa, Mi lo keda arepentí semper resto di mi bida ku di un manera u otro mi a faya bo, ku mi no por a mira loke tabata pasando. I tambe el a bisa, si mi tin un deseo awor aki ta ku. Kon ta bisa si mi tin un deseo ku mi por bisa ku mi tin awor aki ta ku bo no ta ta tin e tata ku bo haya den e bida aki. Ke mi ta mustra kon ègt arepentí e ta di e di di nos bisa di haya e mucha. Namorá di e hòmber aki? Si, namorá di e hòmber. Haya un yu kuné. Haya un yu kuné i nunka e tabata sa ku e hòmber aki. Mi no sa, nan ta bisa mi ta un hende públiko, mi ami no konosé personalmente. E ta un kapitan di boto, e ta deal ku turista, ta bende piská i e ta será awor aki? Será, si. Kuantu tempu ku a basa? E ta será for di aña pasá. E kaso a bini na augustus e nan ta kinan, di biaha e mucha Cristina a avisá e mama, di biaha e mama stòp e bishitanan na kas di e tata. Anto. Mas o menos un aña pasá, augustus, Sí, september. november, o- september, ok- um, oktober, november, nee, ta Oktober, november. Aña pasá. Aña pasá, E ta será correcto. cabo. Correcto, correcto. E ta, que mira tin prácticamente un aña será. Y eh, e tin un riesgo tambe cu depende con juez mire, e juez lo por subi e castigo tambe un poco. Por, por. Ta keda, ta keda den su man si e ta, si e ta haci esey, no? Wel, ban mira kiko ta bai. Pero tin bisa na momento ke mucha a bisa e mama, a konta e mama, e mama di bia pasobra e mama ta na trabou, e ta kere momento ke no ta kara a kara ku e mama, anto el a haya e kurashi, ta bisa e motibu ke no a bisa nada tabata pa miedo i pa nan kere ku ta e a busk'é. Ta dos motibonan ke el a duna i e e mama a bis'é na mes momento a bis'é tambe bo sa ku loke bo ta kontando mi bo sa kiko mi tin ku bai hasi no. Ta dos kaminda mi tin ku kana, mi tin ku bai voogdijraad i mi tin ku bai polis hasi un denunsia. I den e kaso ki mi ta komprendé si ta tin steunbewijzennan sufisiente pa por yega na un. Si, pasobra tin un mensahe unda e tata ta bisa. El a bisa, e straño ta ke ta manda e mensahenan pa e yu den oranan di mardugá. Olo. Anto un di e mensahenan. Mucha di skol toch? Si. Un di e mensahenan e ta bisa, e mi ta soña di e kosnan dushi ku nos ta hasi hunto. Anto esei ta un ekspreshon ku hues a bisa e ta zona. Bo por manda un kos asina pa bo yu muhé. Korekto. Menor di edat. Kosnan leuk ku nos ta hasi hunto. Mi ta gusta ora ku nos ta keiru hunto òf nos ta nos bisa nos ta riba lamá hunto. Manera bo ta bisa e ta un kapitan. Pero e tona e tono di e ekspreshon ya e kaba ta bisa ta bisa hopi. Kere aki falta un schroef tambe obviamente. Un hòmber ku. E ta un gai, e ta un gai ku tur na tipo. Bo ta, bo ta traha riba boto, bo ta kapitan riba boto, bo ta deal ku hopi turista, hopi hende muhé. I tòg den bo mente ta biba un un maldat, atrosidat asina grandi di bai. tene relashon i biba un bida namorá, enamorá, un bida amoroso ku bo yu di shete aña di edat. Mi ke men e koi no, na ingles nan ta bisa e koi no por cross bo mind, pero si e pasa un biaha, i ta un biaha tin ku pasa ku bo permitié, i e ta bai bira un kustumber. I na momento ku el a bira manera un relashon vast, ku tur luna bo ta keda tene relashon ku bo yu muhé i bo ta keda puntr'é si el a kai malu o si kiko. No, tur siman ke bai keda serka dje. E mucha muhé konta ku e ta kòrda ku e promé biaha e tabata den sala sintá, anto ora ku e tata a penetr'é el a sinti masha hopi doló mes i el a bai fo'i tino. Ora ku el a bin bèk ora el a spierta tabata e tabata drumí riba e kama e ta bisa e no ta kòrda kon el a bai den den kamber pero e tabata kila ainda e momento e tabata sintiendo hopi doló ainda. Anto bo ta mi ta bisa conchale un tata ta keda manera ta bisa e mester carga responsabilidad pa un yu e no por pasa ni den bo mente ni pasa den mente algo asina ey ni pasa den mente den bo mente pa tene relacion cu un mucha o ni bo yu tampoco anto e ora mi ta bisa un hende asina e ta un e ta sick e ta un hende malo ku lamentablemente mi ta nos a bisa e kastigu nan a pidi awor ta nuebe aña pero mas lo ta ta mas na su luga. Ban mira. Esei ta e dos, esei ta e ultimo? Aha, tabata tin un kaso mas di un kaso di maltrato serio, un mucha hòmber di dieseis aña kende a maltratá un otro studiante na yanüari ultimo na EPB. Un parse ku ta tin un frikshon kaba e víktima ta konta ku diferente biaha e mucha hòmber Kadir Williams ke kende awendia tin diesshete aña ta ta buska e problema nan tur dos hunga futbòl. Un ta pa Brasil e otro ta pa e tim di RCS. Anto ki ora tin wega ku si RCS pèrdè pelea tin. Poko tempu mi bo ta kòrda na Sabaneta na La Fama ta tin sakamento i machete. E mesun ekipo RCS aki. I parse e problema eskalá te dado momento ku e muchacho Williams aki a bai na e skol di e víktima unda ku el a koi un bòter kibrá abou. Anto ataká e víktima kuné. Patrick laga su kara te awe e tin un marka fe kinan bai te kiriba nan mane un bulto ta lanta. Mucha hòmber asina yòn kanando ku un marka asina riba su kara e no solamente loke a pas'é ta afekt'é pero e marka ke ta kere kuné tambe ta Pa semper. kere kuné pa semper lamentablemente. Sikatris. Sikatris. Mami di mi mama papia con tanta di dje ora cu ta pafó mi di hiba e dokter laga e dokter cas duna un verwijsbrief bay un cirujano plastico pa wak Ki nan por haci? Ki nan por haci pasobra e mucha homber e acusado aki mes Kadir Williams nan no por huzgue pa mas hopi cu un jeugd. Dos aña. Ku ta pasobra e ta tambe dieseis, apenas dieseis aña e ta E ta sera awor aki? E ta sera, pero e tin tres kaso habrí di aña pasá, ku esaki ta bira di kuatro, tres kaso habrí di aña pasá di menasa i maltrato. Tur ta aktonan di violensia ku el a kometé momento ku e ta tin dieseis aña. I e kasonan mester bin dilanti ainda. P'esaki nan a pidi binti kuatro luna, di kual seis luna ta kondishonal i dos aña di prueba. Den e kaso aki si hues a sera tratamentu di e kaso di biaha i esei ta e kastigo ku loke el a imponé riba e mucha hòmber aki di diesshete aña kende lo mester bai sinta diesocho luna. E ta sera desde yanüari último ke men pa otro añanan i meimei di aña lo e por sali liber pero ta tur kos ta dependé pasobra e tin manera kabi bisa wor ei e tin tres akto di violensia kometí. Ku ainda ta habrí. Sorry. Un ta na yüli binti 23 ku ta maltrato. Seis di novèmber binti 23 maltrato tambe. 26 di novèmber binti 23 menasa i maltrato. Un situashon hopi penoso pa nos Un problema hubentut. sosial ku nos ta bibando kuné, pasobra mi chama ki si tin tantu kaso kaba. Si no por yud'e profesionalmente nos ta bay keda hañ'e dilanti corte. Sí, sí, sí. Porque cu dieseis aña bo tin cuater caso penal contra bo, mi ke men awor bo tin apenas diesshete aña, pa ora bo bira diesocho aña cu nan por castiga bo, ta ta ki bo ta bay haci mas? Ya caba bo a bringa na scol, cort mucho homber su cara, menasa, bringa na futbol, y ami no sa. Tristo ta Patrick cu e no mi ta nota, m'a nota cu e no ta realisa E seriedad di loke a pasa, e ta nenga, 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 mientras cu tin filmacion di loke a pasa, juffrouwnan a mira loke a pasa, nan a mira con el a saco e cos abao y den corte cabes abao sinta así ta ta smile manera cu ta. No ta arepenti at all. Ningun forma di arepentimiento, esey, anto esey ta esun mas tristo, muchanan ki mester di un tipo di tratamento pero. No cos cu bo ta un trahador social ta bin un biaha pa luna mira nan. E kia no ta miho No, lugar kia no ta tampoco. lugar. Mane Pero nos no tin un lugar awor aki pa pa vang op e muchanan aki cu gedragsproblemen et cetera. Hopi aña pasa Maritza bo mester cora Edwin Abad tabata voorstander Correcto. pa bin cu un Hopi tempu ku Edwin Abad tabata den politica, den parlamento pa avp, mi ta kòrda den añanan nobenta e kere bin ku un, ta komo tin mi lugá ni na ta orto, un sentro ortopedagogico profesional kaminda muchanan ta biba den. Awendia nos tin algu asina na Dakota, pero mi no sa si e ta Completamente equipá. I ku e hendenan nesesario pa por vang op. Hopi bia ta e muchanan aki kansarm, no tin mas posibilidat. Hopi bia nan ta bin di famianan kibrá, alleenstaande moeder òf nan ta biba ku wela, no no ta haña un edukashon òf un un kontrol di tata na kas. Bo sa un tata pa leu leu no no pa maltratá bo pero pa pa tene bo duru, sakudí bo rato pa bo bin bei. Pasobra tin bia esei ta hasi falta den hopi kas, tatanan ta. Traha yu no ta para responsabel, mama tin ku hasié su so, hera e mama tambe ta un parandero, e ora e yu ta bai biba na wela ku welo ku ta hendenan grandi i i i ta keda pa nan kuenta. I nos ta kreando komo komunidat, nos mes ta krea e tipo di di situashon asina aki ku bo ta haña kriminalnan ku nos ta kria nan, krea nan nos mes dor ku e sosiedat pa motibunan. Hopi bia sosial, pa motibu di no tin oportunidat òf pa falta di konosementu, no ta perkurá pa nos eduká e e hóbennan aki. Aki bo bo ta lo bo a bisa un muchachito ki lo ta bon pa e ta den padvinderij, den spòrt. Pa kolmo e ta un deportista, e ta hunga futbòl, tòg e no ta logra yega na e nivel di disiplina nesesario di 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 coachnan ku hopi bia ta bira medio tata di e muchanan aki. Ta kòrda mi mi ex hefe Tom Peters ta coach muchanan di basket, Eddie Odibert den Dakota ta coach mucha hòmbernan di basket, Harold Faro mes ta coach basket, futbòl etcetera. Bo ta bira nan coach i hopi biaha bo ta bira nan tata, pasobra e tata ku mama nunka ta miwa wega, ta e coach ku pasa ku su outo personal pasa buska muchanan, trese nan vèlt, baha nan bèk, tin biaha nan kome, ta treat, bo ta bira un vaderfiguur. Mari nos por tin mas di e hende ni pasobra nos sa kaba ultimo bo ta mira hopi di muchanan bai beisbòl etcetera afó bo ta mira e coachnan ta duna un man pero nos mester hopi mas di hendenan aki den komunidat pa yuda sostené mayornan famianan kibrá hopi bia pa nos pasobra bo por bira bo lomba anto bisa esei no ta mi problema ta yu di Marichi ta su kuenta ora ke bira grandi ta bin bula den bo kura i kas bin hòrta ke men ta keda na nos komo komunidat pa pa duna tur loke nos por. Pa na Merka ta bisa it takes a village pa raise a child. Ke men ta nos tur tin ku duna di nos banda pa nos por krea e futuro lidernan pa nos pais. Pero esaki ta un kaso fastioso, e ta lamentabel. Chòmber hopi yòn i ya kaba un. Tin potensial, no? Potensial. Pero ya bo tin un lista kaba, bo bo ta bo ta un un nòmber konosí na hustisia pa pa anto ku no edat hóben. Lamentablemente nos a spera ku no solamente kastigo pero. Yudansa tambe por yega. Mi sa si nan ke manda Hulanda eventualmente o un kaminda ku tin un lugá speshal pa hopi bia nan ta usa kaminda ki e dienst militar sosial vormings kiko plan. Sociale traject. E sociaal traject na Marinierskazerne. Pasobra hopi di muchanan aki e problema ta disiplina. Bo tin pa tuma nan. Kibra nan completamente fe fe otro, kibra tur ko, anto crea disciplina den nan hinke. Y hopi bia nan Marisca Serra nan ta hacié. Tin algun caso, um, storianan di éxito di mucha homber y mucha muhernan cu tabata den completamente mal caminda, den e trayecto social ey nan a haña ayudo y. I nan a bai bek riba bon kaminda. Kisas esei por ta un idea, mi ta dis tir'é, pasobra hopi biaha awendia hues i fiskalnan di Ministerio Públiko aparte di pone kastigo hopi biaha nan ta fòrsa e akusado tambe di bai buska hèlp. Nos sa di kaso di un persona ku ta será por ehèmpel, ta será pa un akto penal pero e tin problema mental. Entonces en bes di ke ta será, fiskal a fòrsa pa bai respaldo, spela bai afó haña ayudo. Pasobra Prizon no ta solushon tur ora. Mihó nos solushoná e problema pa evitá ku e personanan ki ta keda kai den e sírkulo visioso. Pero Patrick, mi no sa si bo ta kòrda, esaki ta un preokupashon ku e PG nobo di Aruba, Amelin Flanegin, a trese dilanti tambe durante e diskurso unda ta tin instalashon di su persona ofisialmente ta tin di e huesa nobo. Anto el a ekspresá e preokupashon pa e kantidat di kasonan ku tin bou di hubentut. Pero manera bo bisa Beatriz pa solushoná esaki ta rekerí rekursonan ku tin bia bo no tin ku tira tur kos riba lomba di gobièrnu pasobra e edukashon ta kuminsá na kas. Pero una bes ku esei faya na miti kaminda mitá kaminda nos mester tin e rekursonan pa unda ku manera bo ta bisa e muchanan ki por haya e disiplina y trempan pa evita cu nan e tendencia aki ta sigui e resto di nan bida. Haya e ayudo trempan cu asina nan por coge e bon caminda y nos por lo menos salba un parti di e grupo aki. Sentencia? Dia. Tres siman? Tres, cuatro di october segun mi. Di tur e casonan aki? Di esun di mucha homber el a haya di biaha. sentencia. Okay. Ku ta 24 luna, di kual 6 luna ta kondishonal. Ke men e mester bai. Un aña i mei keda será. Korekto. 18 luna tin ku bai será, si bo konosé un aña, aña aki mas 8 luna di otro aña. Ok, Maritza, danki pa bo bo intervenshon i bo notisianan ku bo a trese for di korte. Tres kaso ku a hala hopi atenshon awe den sala di korte. Mi tin ku informá bo ku awe tin fiesta na Kòrsou. Un oyente ku toevallig ta mi prima di Kòrsou ta Joan Candelaria. Joan Candelaria awe kumpli 69 aña di edat. Kabei blanco fe tempo ku tin binti aña ke men no kere ku ta awor klase 69 aña su kabei ta blanco su kabei ta blanco di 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 fe tempo mi tin tino John ta yu di defunto tanta Chichi den Sweelingstraat y nan Heronimo korekto y por ta mi bisa bo John Candelario bo no konosé pero John ta biba pa hopi aña na Kòrsou John ta mama di ex parlamentario komisario di polis Robert Candelaria. Awe su mama, ku ta mi prima, ta kumpli 69 aña. Patriarca ki ta awe mainta saká na nos isla ruman Kòrsou ora ki ta selebrá su fecha natal. Joan masha masha pabien di parti tur e yunan, di parti kasá, yunan, nieta, nietonan i tur famia, rumannan na Aruba, primo ku prima, tur ku ta stima bo masha masha hopi, deseá bo hopi aña mas di bida i salud. Tambe awe Dakota ta di fiesta. Dakota ta di fiesta pasobra. Awe, ruman muhé di Kaikai ku Michael Williams, esta Ache Williams ta kumpli aña. Ache Williams ta kumpli aña i bo sa ken ta hasi aña tambe awe? Konosido músiko di Dakota, Amado Rosina. Nan tur dos ta hasi aña, dos amigu di hopi aña, amigu, bisiñanan, ruman, tur ta felisitá Ache. I ta haña pabien di parti di su kasá, su dos yu hòmbernan, famia, nan yu muhé, famia, nieto i nietanan, rumannan, sobrinonan, sobrinanan, tur ku ta stima Oompi Ache masha masha hopi i tambe Amado Rosina ku awe ta kumpli un aña mas di bida. Esaki pues ta e e e. Kasonan ku nos kier e felisitashonnan ku nos a keda pendiente pa trese pa bosnan riba e parti aki. Tambe mi tin ku hasi un korekshon. Mas trempan mi a pasa pa bosnan e informashon di e partidonan i e partido, mi tene bai de hand akinan, mi a bisa bo ku e partido. Number diesun ku ta registrá i asina ta poni awe riba e website di Censo ta Movimiento Aruba Soberano, mas, i ku Sylvia Gildhorn ta su gemachtigde, pero e e no ta klòp. E yama Movimiento Arubano Soberano, dus Movimiento Arubano. Soberano. Aki ta bisa Movimiento Aruba Soberano, pero mester ta Movimiento Arubano Soberano. Y a informa caba for di aña pasa, a informa e tempi cu um, e representante di partido aki ta Marisol Tromp y e suplente ta Aquanet Gun. Nan a manda esaki aña pasá pa Electorale Raad pa abogado Monica Kok. Monica Kok a kontestá ku um, hierbij bevestigen wij ontvangst van de e-mail Electorale Raad. El a, el a konfirmá di a haña e kambionan 7 di mart 2023 i awoki ku nos ta 13 di sèptèmber 2024 ainda Electorale Raad no a update e kambio aki. Ta un, un eror ku tin riba e lista i ban spera awor ku nos a pas'é ku um, pero ya Monica Kok no ta, no ta presidente mas, pero awor ki abogado Rossi Marchena lo mester korigí e nòmber i e representante di partido mas riba e lista. E yama Movimiento Arubano Soberano Mas i Marisol Tromp ta su gemachtigde, Aquanet Gunn ta e plaatsvervanger gemachtigde. Atrobe 23 partido ta inskribí pa partisipá den elekshon parlamentario. Aki dos luna dia, of tres luna aki, 6 di desèmber próksimo aki na Aruba. Nos ta bai un ratu asina na e parti komersial, pasobra ta importante. Aki ratu nos ta bèk pa nos konta bo di un otro kaso ayera den oranan di atardi lat, un mucha muhé a hinka den su kabes di bai Kia. Ora bon, a bai Kia, djaweps di di bishita, e ker a bai Kia, anto el a bai hiba droga. Awe ni droga, ni bishita i tampoko libertat. Pero mi ta konta bo aki rato, promé ku esei un par di bon konseho. Aruba The Real Deal, 28 di september na Palo Marga Candela Grandi Edition. Ya caba e auto di jet car ta poni den container. Ayera nan a pone den container, el a sali pa Aruba pasobra aki dos siman e lo bai ta na Aruba pa pone candela riba e pista di Palo Marga. Esey ta e The Real Deal. Cuminsa prepara, reserva e ticket pasobra mucha y hende grandi ta bai gosa na Palo Marga ku e ambiente ku ta bai tin. Tambe mi kier akorda bo riba Smart System Security ku tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. E patruya riba kaya tambe lo atendé ku bo. 588 4259 pa mas informashon pa e alarma i e kamera pa bo kas i pa bo negoshi. Island Finance ke yuda bo. Anto kon? E ke yuda bo ku un suma di 30 mil eldo máksimo pa bo hasi bo soño bira realidat. Kosnan ku bo ke logra anto bo no tin sèn. Anto nan ta yuda bo. Bo ta habri bo negoshi, bo ta hasi esaki, bo ta invertí kinan, drecha bo apartamènt, drecha un kiko, drecha un kas. Awèl, esei ta ku e suma te ku 30 mil eldo Island Finance ta yuda bo. Bai na un dje kuater branchnan. Oxi Plus, skucha mi, abo ta un hende ku kier Den e kaso aki biba bon, awel Oxi Plus ta e solushon. Kuater kapsul pa dia. E ta zòrg pa bo diabetes, pa bo problema di suku ta kontrolá, e ta zòrg pa bo kolesteròl, trigliserides ta bou kontrol, e ta bon pa bo bista. Tur esaki solamente tumando kuater kapsul pa dia di Oxi Plus. Busk'é na botika di preferensia òf botika Paradera, botika Dakota, tur tin Oxi Plus. Buska di bo. EduMax Training, Opleiding en Coaching. Abo ta kla pa e Master di F&B Cost Control? Awel, esaki ta e kurso ku tin tur lokual bo mester pa sa di Food and Beverage Cost Control Management, entre otro, Purchasing and Receiving, Inventario Management i Cycle, Sales Analysis i tambe Events Control i Profit, hopi kos mas, Receipt Standardization, Financial Reporting, Auditing Locations, Restaurants Best Practice, Profit and Loss. Ke men, bo por join e kurso aki awe di F&B Supervisors, Café Operators, Food Truck Owners, Entrepreneurs, Bartenders, Waitress i tambe tur esnan ku ke kuminsá den e ramo di bendimento di kuminda, bebida, catering, esaki te. E fasilitadó lo trese un, den e kaso aki, un un algo real i aktual, un eksperiencia di e food and beverage operations. E ta bon pa bo. P'esei, tuma kontakto ku nan. Tuma contacto cu nan awe, no perde tempo y yama Edumax Training and Consultancy na 699 0101 592 1619. Esaki ta loke abo tin mester. Y manera mi a bisa bo, 16 di september, djaluna, 16 di september, Rusty Rostelli den Cas di Cultura. Bin pa bo hari bay gol. Bin gosa. Bin hari. Bin mira e show di Rusty Rostelli den Cas di Cultura. Ticketnan ta bay ta na Citgo Boulevard, Citgo Essoville y na Cas di Cultura pa 75 florin, pero bale la pena. Wak pa bo tey. Tambe mi kier recorda bo ariba loke ta e peliculanan nobo cu tin na Gloria. Cu ora bay bishita Gloria, bin disfruta di cumindanan sabroso. Bo por bay tambe wak movies, come si bo kier na Olive Garden, PF Chang, Starbucks, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Bo por haya tambe e Gloria Market, Stay and Play pa e muchanan y e movie ariba tambe bo ta haya e seccion cu bo por sinta come trankil, nan ta sirbi cuminda mientras bo ta sinta wak bo pelicula y hopi cos mas. Tur esey na unda mas? Na Gloria. Ban topa na Gloria, bou djun dak, tur cos tey, fo'i mainta trempan bo por sinta eynan hasta haci meetingnan y topa cu hende mientras cu tin tambe atardi, anochi peliculanan, peliculanan nobo nobo. Aruba tin un rom nobo y esey ta Pepe Margo den Wilhelminastraat, un lugar monumental a wordo restaura y a bira un destileria di rom, caminda y liqueur. Bo por pasa eynan bin cu un grupo y laga nan haci un recorido riba historia di e unico rom di Aruba, traha y procesa na Aruba completamente. No cu nan ta importe anto nan ta yene den bote bisa di Aruba, esaki ta procesa na Aruba nechi nechi. Y bo por haña un recorido tambe na Pepe Margo. Nan ta warda bo. Yega trankil, e ta net pariba di ex warda di polis, un lugar completamente restaura. Dòkter Patrick van der Linden ta un ciruhano plastico cu ta cla pa yuda bo. E ta un experto den cirugia corectivo avansa. Bo ke casi cambio den bo body, den bo curpa etc. Awel, mi kier a bisa bo cu bo por haci un consulta awe. Nan tin layaway tambe. Anto 699 0499 ta e number di telefon pa asina abo por den e caso aki um, haci un consulta y bin seca Dr. Patrick van der Linden. Abo por supercharge bo body, ok, cu bo mesun cold plunge. Abo tu hende cu bo immune function ta bou, awel Esaki t'e e Sub-Zero Cold Plunge Therapy. 150 florin. Nan ta deliver pa bo. I si bo ke sa mas informashon, bo por yama 564 6956 òf 593 0262. Ta e number di telefon. I ku free delivery I e koki ta bon tambe pa asi bo ta hende ku ta sufri di doló di múskulo, tambe ta bon pa bo salud mental, tur esei yama nan awe i e ta bai nun ganga 150 forin i e ta yuda bo masha hopi mes. Esei ta cold plunge. Meskos mi kier akorda bo tambe ariba loke ta e Kooiman. Bo tin mester material di konstrukshon, Kooiman ta ei pa bo ku tur material di konstrukshon. Nan ta habri shete or di mainta te ku shete or di anochi, nuebe or riba djadumingu te ku dos or i nan tin nan personal atento kla pa yuda bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Awor ki nan tin e bòternan aki ku bo mes por usa i spuit i kaba ku tur insekto ku ta molèster na bo kas, karpata riba e kachónan, fruminga ku ta kaba ku bo matanan. Primito ta warda bo ku su kiosko na Dakota pariba di e ta keda pariba di Najikoff Subway na Dakota. E restaurantnan di Wine and Dine ta celebrando e Restaurant Week y abo tin cu probecha bin come na un dje restaurantnan, por ehempel Hadicurari of na Mumba. Ke pasa? Tambe bo ta haya Surfside Beach Bar, Café de Plaza. Mas pabou bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Tango, Fishes and More, tur esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Anto nan ta warda bo. Nan ta warda bo pa asina abo por saborea y disfruta di prijsnan special cu Restaurant Week. ku tin di Wine and Dine. Airtec ta keda na Curiestraat dos. Bo mester di airco, bo mester di freezer, bo mester di hopi kos mas ku nan tin pa bo, piesa, etc. Bin seka nos. Nos a nos tin free delivery tambe. Nos tin airconan ku bo por sende nan fo'i ora bo ta saliendo fo'i trabou pa ora bo yega kas e kamber ta friu, e sala ta friu, etc. Prijs especial awor aki hasta di nuebe shei nobenta i nuebe florin. Daizuki airconan bon. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec ta warda riba bo. Apex ta keda na Barcadera. Nos ta e agencia di e cement di mas fresco na Aruba. Nos tin santo, bloki, pavers, klinkers, tur esei nos tin pa bo y nos ta deliver pa bo tambe na momento cu bo paga y nos tin bahe na bo cas caminda cu bo bisa nos cu bo ke pa nos pone. Esei ta Apex, Barcadera. Post Aruba NV ta e lugar e na bo servicio corporativo. Si abo ta buscando servicio di bode y courier pa bo compania, mi ta conseha bo e ora ei Yama Post Aruba NV pa nan duna bo e servicio corporativo aki. 592 0804. Blossoms Restaurant. Bo tin gana di come dushi cushina bo dilanti di mesa in teppanyaki? Nan ta warda bo na Blossoms. Bo haci aña, hiba un grupo bay come na e mesa aki. Hopi bon mes y sabroso. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, Yama un seis sinku mesora. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Nan ta un ekipo full uniformá, ku nan vèn full gebrand pa dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro tur informashon ta ei. Nan ta handle tur kos pa bo nèchi nèchi pa e proseso di drechamentu bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, Awel e ora ei yama A to Z. Nan ta e dòkternan di drecha dak. Kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z ta handle pa bo. E numero aki bo tin ku hink'é den bo telefon i tuma kontakto ku nan. 741 4810 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment. Tin ekiponan pisá pa rosa tereno i basha edifisio abou, òf tambe pa hiba un kònteiner di un lugá pa otro. Hasi uso di nan servisio. Dékadanan largu nan ta dunando servisio kaba na e komunidat. Office Systems Aruba, e supermerkado pa tur kos di ofisina i tur kos pa skol. Pasa saka nan na Frankrijkstraat. Kòrda tambe ku nan tin e sit on this, e stul di oficina cu ta cuida bo lomba. E ta traha special pa bo traha oranan largo y durante decadanan cu bo a traha, bo lomba ta worde cuida. Pasa cerca nan e personal amabel pa yuda bo na Frankrijkstraat na Office Systems. Nagico ta sigura bo vehiculo. Switch pa Nagico y haya descuento y bon deal ariba e no claim cu bo tin. Tambe nos tin seguro di entiero. Nos tin seguro pa bo propiedat. Tur esei ta parti di e servisio di Nagico. Nos ta warda riba bo. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto. Tapijt pa auto, wiper pa auto, pito pa auto, taira pa auto, tapa di wiel, bateria pa auto, verf pa auto, tur kos. Bou djun dak. CarQuest na Piedra Plat. Nos ta warda bo. Bin serka nos. Si bo tin un vehíkulo ku no por kore pasobra bo no por haya piesa na Aruba, nos ta order e piesa pa bo tambe. Esei ta ku CarQuest. Fast Ticketing Branch. Bo ke bai biaha? Awor bo ta bai riba Edge Smith Boulevard. Bo ta haya un ofisina kaminda nan ta atendé ku bo personalmente pa bo haya bo ticket pa bo bai biaha kaminda ku bo kier. Bai serka nan. Nan ta warda ariba bo aya na Fast Ticketing Branch. E ta keda entre Digicel y Wendy's Boulevard. Ecogas ta bende bo e boter di gas. Esei ta Ecogas. E boter di gas nan ta bende bo. Pasa bishita nan, drive thru, paga na bentana. Nos mes ta saka e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Na Tanki Flebros situa y tambe patras di ex planta di refresco na Bernardstraat ey, patras dje nos tin nos lugar tambe cu nos ta bende bo boter di gas na San Nicolas. Y Campeon cu tin e pisca fresco pa bo. Pisca fresco fresco pa abo saborea. Esey ta na Campeon Self Service pasa busca di bo awe. Y bay busca bo teken di Pachi Damon. Busca bo teken di Pachi Damon. Pasobra e comida ta on. 27 i 28 di sèptèmber. Teken ta bai na mane pan kayente. Kumpr'é e ta e 31 kolornan di papureshi ku Pachi Damon ta bai rebentá Kas di Kultura dia 27 i 28 di sèptèmber. Hasi lihé buska bo ticket, si no, ayo bo ta keda afó. Teki pa bo. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show, komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon, 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda fo'i viahe atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. No ta 30 dia, no ta 60 dia, sino ta 90 days! Same as cash den full nos tienda! Manera bo a scucha, busca e miho articulo pa bo cas na Crown! The Real Deal, Candela Grandi Edition. Esaki ta edicion di berdad, dia 28 di september na Palo Marga. Caredanan Ride Along Drift Show al estilo Moca Foca y e atraccion principal directamente for di Denver, Colorado, pa prome bia den historia di Aruba y historia di Caribe, Jet Smart Car. Un hende loco lok skabenta bon. Te ta bai kore. Djasabra porta ta abri for di unor i pa tres or ta ranka sali kayente. Entrada ta 25 florin pa adulto i mucha te 12 aña 10 florin. Mas di 6.000 florin na premio di plaka cash. Manera semper direktamente for di Kòrsou, Jason G. Su Morocho, MC Monty. Esaki no ta kualke deal, esaki ta the real deal. Ke tu cree pedazo de hombre? Di aki pa'l cielo 88 hombo. Destroyer un bia mas. Blam! Ta dos or mas diestres minuut, dos or mas diestres, te ora exacto na e parti final di nos informenan p'e dia djawe. Ayer den oranan di atardi a hasi dos detencion. Ambos a bai hasi bishita na Kia cerca sea famia of ta un conoci di e dos jefrounan aki. Durante cu a bai pasa control a resulta cu nan tabatin droga riba nan of den nan poder. Mesora a bai over na nan detencion einan mes na Kia. Despues di un rato a yama polis y den e transporte policial a hiba nan warda di polis na Noord unda cu nan a bai pasa e proceso di interrogacion. Su fiscal a duna ordo pa nan detencion. Un di nan a haña un cuarto gratis na San Nicolas, na warda di polis San Nicolas mes, y e otro a haña un cuarto gratis na e warda di polis di Shaba na Noord. Y e dos mucha muhe relativamente hoben daña tur nan carera aki pa nan dor di bay purba di hinca droga, mi no sa ainda ki droga, si ta marihuana, cocaina of ta pildernan di ecstasy, pero con tal cu dos mucha muhe ayer den ora di atardi a bay bishita preso na Kia y consecuentemente a purba di hiba droga y den pero nan no a pasa. Nos no sa con nan a gara nan, si ta e cachonan antidroga a reacciona of ta e personal di cuerpo especial Arubano na Kia a detecta e e droga riba e muchanan aki. Sa con nan purba bahinki tampoco, si ta den nan paña, den nan blusa of ta den nan saco of con kico cu nan a bin cune, pero en todo caso nan a keda deteni y mester bay duna cuenta y razon awo na husticia pa a purba pasa droga den prizon. A bira dos or mas diescinco minuut oyente. Nos sigui na e parti final di nos informenan pa awe djabierna. Awe nos ta Friday the 13, djabierna diestres di september, biernes trece na spañó. Y awe ta un dia di Mala suerte pa hopi hende kisas, pero pa e señora aki Giselle Fingal awe ta su dia di suerte. El a gané dia seis di sèptèmber i awe dia diestres el a bai reklamá e premio gordo gordo di un miyon sheteshen i bintisinko mil florin. Bo ke bo ta rònt e af nèchi nèchi na un miyon di dòler, ta lokual ta e premio ku el a gana i a reklamá awe na Lotto. Awe Ronald van der Berg a pone su firma bou di e transfer ei, awendia bo no a chèk ma ta transfer, ta transfer bai direktamente riba bo kuenta i Manera bo sa, lo premio di Lotto Aruba ta vrij van invo vrij van belasting. Bo no ta paga impuesto, ta bai riba bo cuenta y esey ta di bo. Na Merca, por ehempel, bo ta bo ta tende, ah, bo premio di cuarenta miyon, mi sa cuanto miyon dollar, pero prome cu e pasa riba bo cuenta, e ta pasa na un cuenta special di belastingdienst di Merca, cu ta bai cu un gran parti di dje mesora, ke men e e e e sistema na Merca ta otro cu na Aruba, aki si Ronald van der Berg ta pasa bo placa mane cu bo mir'e, cla esey ta bo placa. Y ta y ta cu informa bo si, djaluna lesa bo matutino trempan pasobra nos tin un noticia pa bo di e mesun loto aki di premio miyonario di loto, pero esey ta djaluna nos ta E ta sali trempan, mainda den trempan, pero despues tambe merdia den enfoke. Prome ku mi bai mi ke korda bo tambe ku na The Movies, ya kaba tur e dia aki, pero nos ke korda bo ku tin prijsnan speshal redusí, hopi barata pa bo bai mira pelikula na The Movies. Kòrda di djaluna pa djaranson, seis florin so pa bo mira pelikula, i djaweps pa djadumingu, Ocho florin pa bo mira pelicula. Pa bo bai den VIP di djaluna pa djaranson ta nuebe florin, djaweps pa djadomingo ta diesun florin. I pa bo bai mira e pantaya di IMAX ku ta e pantaya kasi mes grandi ku e pantaya di drive-in, shete florin djaluna pa djaranson, i nuebe florin di djaweps pa djadumingo. Esaki ta solamente pa e luna aki di sèptèmber. I e fin di siman aki, ku ta e fin di siman di Friday the thirteenth, ta un bon momento pa bo bai bishitá The Movies, bai ku famia, ku e muchanan, ku kasá, ku bo pareha, sernan kerí, bai mira pelíkula na The Movies. Experience the best cinema at the. Prices at the best prices ever. Asina nan yama e campaña aki di um, The Movies. Awor si mi ta bisa bo pasa un feliz atari bai poco djaluna mi ta ei. Djaluna mi ta hasi aña anto pa evita e treat anteori di mes mi no ta na Aruba pero mi ta laga e treat den man di mi ruman Speed Andrade e ta bai los e treat pa mi den mi nomber pero ori djamars merdia lo mi ta ei atrobe pa trese informacion pa bo hunto cu Speed di loke ta trata e noticianan cu ta acontece den fin di siman. E úniko petishon ta ban poko poko den tráfiko, ban komportá nos mes nice den tráfiko pa e fin di siman aki pasobra djaluna nos ta konta ku bosnan tur bèk komo nos siguidornan, oyentenan i televidentenan di Enfoke. Te djaluna atrobe si Dios ke. Pasa un bon fin di siman.